Nasaba de namungkin tauwe massempajang ko tania pammase. De namungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu ga ya dalle. De namungkin massempajang narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makkoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena maneng mi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongengmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoroi. Idi makkasiwiang de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisinga tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara fikih te menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf te tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat, makkeda taruntung ke paccarama, makkeda de tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau cita ciddi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi, iyaro ko to makkasiwiang makkoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makkoro, berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nabilang pahala. Iya. Makanya makko makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga aga-aga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania ti di nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga na kene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, "Wai, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nassabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nassabari nakkeda tau panrita, harus kembali semua kepada Allah. Makanya, Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Makkeda, "We, pura upasilennereng perintahna Puang Allah Ta'ala, ini berat, nasaba isuro ka gere anakku." Kemudian ditegur Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunru untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuangenna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makkopa disengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko passetangan de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga aga-aga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya ko engka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je golla kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale. Sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko pabbasa Indonesia, ikkada riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadah e, pulukki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de tu tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutui. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yopu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu, yatu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, yatu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonrima dosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak ya nama ko, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya, mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai natanata ko tu tassidekkang untuk nakkibua tae laleng. Pasti nengka tau molai. Tattaki malolongeng appalang. Iyana tu pa appalang. De nanijama bettuanganna lalo mi tae na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Kan makkiro. Jadi pengakuan itu nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nangka wasumbang ko masigi ustaz, de nangka wanu," de. Masing-masing orang punya kelebihan, Pak Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tau. Tillau doangengi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Yaitu ampai nasuroki Nabitta mabbaca ko tinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada, napa ikiringang sininna selleng, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makkiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Kono kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, nah misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringangi, aja tamasela makkeda kiringangi dui aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakka'na tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren itu diuji tu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubbani lasa mata e. Ya nadapi limampuleng, mubbani semmeng e. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian, kada tu teddeng agaganna nanae ku pasikola agamai. Makkeda mangke mani anakku ko pesantren e pangamana. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajuna maga. De napanga, layuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, degaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian, saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi, iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi, de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasengengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. De tona marajing na iya ku ijama iyaro, Pak Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. De nagenna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau, iya ribacae. De nawedding tu mattimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna mi sulla. De nakedo, Bang. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, kan Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Jadi, iya ko mututu'i matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, ai de nengka ujamai. Iya makkiro. De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Ah, dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iya ko engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iya tu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutup matatta. Tabukai. Atau massempajang. Iya. Jadi itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkada amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkada, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ado? Kan mega tau de nisseng ero. Makkeda, de nisseng tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi. Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkada appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iyatu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo miko tuli iya toro mopi sempajangnge, iya maggare-gare mopa. Pa iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko iyatoro'i sempajangnge makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Ah, itu, itu. Iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu, itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko pura ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tame wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iyatu, matanra iyatu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to sujud. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11, dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to sujud subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palleng-palleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, iya ko sujud ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Ta'ala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i ruwe, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkani motoro koro taggoncing allo moga, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabi tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Ta'ala. Angillauni, iyanatu onro kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega mo tu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka mo tu ega wedding tonroi ye. Iya, iya manatu ku iya mana ru jamae de mana gaeng rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massinyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani abate na melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Ta'ala. Di sujud terakhir. De, nennia je sujud paccappur, yang penting sujuki, tapi tapasujud manengi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engkai watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingngerang maneng, engkani motoro'na naingngerang, sapinna naingngerang, eti'na naingngerang, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna naingngerang maneng, pakkanreang aga do, nasuju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko suju kita pasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangeng langsung to. Sisambung langsung siba Puang Allah Ta'ala. De natajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kan engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika e ko tugas. Iyana ko lino, lokko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika e. Iya ko subui no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni e, na melo natimpa siangnge menre nero malaika pajaga wenni e. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, "Rewe no iko, selesai tugasmu." Iya sipatterui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laie. Makkeda iya nemmoni manu laie, illau dokko. Ko moni manu laie, tania manu birangnge. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laie. Iya nemmoni manu laie nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu e, manu laie, nita malaika e. Denoni bawang. Iya. Nita malaika. Iyana tu ampai manu e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu moni si. No si malaika pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu e tu naita. Nappani tu manu e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang nenre macekkeng, dena engka nalai mangaribi tu manu e yawa. Itu manu e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu e, iya nenre na malaika e noni. Iyana tu nakkeda to panrita manu e banna macciori. Iyana nonnona manu e, jokka tono massappa dalle. Yo pui di depa noni manu e to teddeng. Pallalu dalle. Jadi, iya. Jadi dasar itu, iyana tu ampai be marepa ro waccarama makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi. Iyana mapettang mopa laleng e tita, depa tita laleng e rewa. Aja tarewa jolo, onro moki masigi, masikiri-sikiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena tu sila da murusui. Yo pumi narekko mapettang mopi, iya manawi ta pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tatte dua engka tai silalu-lalu ngoko pasae, dakku aga mana napi ko tetta kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manenni te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangiki, makkeda iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentu, ina tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum. Iya nengka tau tuli monro mi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle na mita nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki. Agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, massering ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak katu pegawai sara makoro, alena maneng massengi. Jadi dinami metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ko iko bammu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Ayanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi iyatu imangnge, Pak, perjuangan betul. Iyatu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jamanna, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hais. Panagenna sitaunna mega mettolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iyatu imangnge tu itarima doanna, tarima doanna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddara, engka mutu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suruh bacai imangnge mi ya, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasempa, iyanaro de nasempa kasi mana lo maddara, lo maggalung maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu doanna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabat." Tapi ko tania imang aja nipake. Pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Iya de to, maderri upake. Maderri to de. Iya miseddi ko waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iyatu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ita makko itu perjuangan. Iya miko mappengajian ina mega tau, iya ko dena nappengajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to pernah tama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkeda iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkappoi. Ini penting juga, sampaikan. Mesti engka ciddi takkappoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikirimi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalatta, namo lakkaita, namo baineta de to nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai millau doang. Ya ko moloi ni susah, wedding ni pakai ya tu. Jadi usahakan inang ka amalatta aja ni rupi tamanengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko perut sebelah kiri. Nappai baca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, kuro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pake salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panritae, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Kadeni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahireng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe napatemma. Iyanaro ampai engka nalengi nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, Ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iyako engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insya Allah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insya Allah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insya Allah de najaji iya tu. Iyanaro nakkeda te pake salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab, penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kayalami rippa'na to, maka ripatemmakangi korang, alena paki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura dipatemmaka korang alewe. Nah, maka je itu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai korangnge. Tannia je sitongenna pabbura tau kuttu iye. Alomoammi ku ilalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengngi Puang Allah Ta'ala, onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengngi, yalengngi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yalettui Nabitta, itambai mopa. Nih, iyana tu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengngi. Macilaka tongengngi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi. Yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng 10. Kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pabonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tamaranaka, de apa nessa naseng kamu pabonusna iya sera e. Nanappa ruci di dosana e. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Iya tu ampai ba makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Makai kapadonga pura upagguruangengngi naraka pura nipodang, makkada engka ga wedding nabaca umma'ku na de natamo koe, napau naraka suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutui pintukku aja natama. Makanaro, maga pike kapi meto lattama ko de na tattutu di pintunna naraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iyatu tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iyatu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua aksana. Sidi Suratul Fatihah dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Quran aleta, iya matotu naibaca, ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa lai werrung, ya berrungang ko pala lima. Denia miccui, ya berrungangi. Nappa ya sapuang ko watakkalewe. Asanna mandi ayat. Nabitta massurongi. Iya, mandi ayat. Iya, ya berrungammi. Ya sapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringang paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu ya roto? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe la ada dota ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkadaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kan maega. Na iyana tu de na gaga paddoang accau egai ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate, yopu idi ya capa apu mi ato pa. To mabiasa na matinro, ka tau pa, lappana labakna, itu kan sigessa namo angka ulang ya ulunna matinro ni. Dia jaga na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge, liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu ahul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampai adenang kau maseleng, pa makkeda me mate, dau maseleng. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pesenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jummai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, dari Mesir. Narampei makkeda, "Iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah." Bettuangenna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppa dalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalaku ko engka tasalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de'na masessa. Wedding jaji engka mui lasa, tapi de'na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo cia apa aja, tete. Engka tau makkuatu, maneng kemana uttu tuli mangilu. Maneng kemana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu. Maga ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. Dega. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kasalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderri manu, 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 ai lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kasalahanna, nigetti doccilinna, teppa maddumasi ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, ai capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatengngi maddareke, pamaka tu ega tau nappai, maneng kemana bolo, makko tuli kalapakeng mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara gini, aja na tabbasara, Pak, ko meki mabbasara marejjing." Akkeda bani, "Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi, we, malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka, Puang. Melo ka makkasiwiang." Makkiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng kamana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng kamana lasa tuli melo monro, de manana melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede tappa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng ero. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi naharo maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui, makkui pura yatoro natakko tassala. Atau makanjai perencanaangnge nateppa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawa'e. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoje itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De na teppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite pa. Mepe minra di arisang. Itu makiro. Na, tapi iya te ko masennang ni atinna tu. Namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi po bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku nessang. Engka tau millau doang mako, tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu polokko Puangnge sibawa ko, we, de, itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajangi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa pesaddi bawangi kade. Magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda tollopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro tamangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyama-nyama sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding, tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sere'na esso makkeda baca, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi, warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iya. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iya tu. Maka dete syahadat pamulang. Iya, itu yang penting. Ya pala moto? Iya, namo iya mero tapala insyaallah. Ya ko de tapala iya ro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala i catat-catat iyaro, maponcomi. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula." Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okko lalenna agamae. Wa ta'atika, dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iyatu, teppai ka massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Ta'ala. Jaji sudangnge makkeda, tapattettekengnga Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujama pakkasiwiangnge. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de, de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongengngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan iya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Ta'ala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya, idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. To? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susuku ro tujunna jantungnge ro, ipatadangngi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insyaallah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Iyako kegi meta pake. Iyako salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddare'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insyaallah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insyaallah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi. Dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan salatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoroi. Idi makkasiwiang de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisingeng tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara fikih te menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf te tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau cita ciddi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi, iyaro ko to makkasiwiang makoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makoro, berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nabilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta, degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga na kene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, "Wah, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panrita, harus kembali semua kepada Allah. Makanya, Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Makkeda, "We, pura upasilennereng perintahna Puang Allah Ta'ala, ini berat, nasaba isuro ka gere anakku." Kemudian ditegur Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunru untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuanganna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makkopa disengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko passetangan de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga agaga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya, ko engka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je gola kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale. Sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko ipabbasa Indonesia, ikkeda riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuanganna nanggai makkeda iyaro ibadae, pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutu'i. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bola, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yopu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu, iya tu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, iya tu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari, yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonrima dosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak ya nama kuat, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai natanata ko tu tassidekkang untuk nakibua tae laleng. Pasti nengka tau molai. Tattaki malolongeng appalang, iyana tu pa appalang. De nanijama bettuanganna lalo mi tae na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Kan makkiro. Jadi pengakuan mi tu nangka memang ni tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nangka wasumbang ko masigi ustaz, de nangka wanu," de. Masing-masing orang punya kelebihan, Pak Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to memang tinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makkiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Ko kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, nah misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringang, aja tamasela makkeda kiringang idu aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakkana tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren itu diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubbani lasa mata e. Ya nadapi limampuleng, mubbani semmeng e. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian kada tu teddeng agaganna nanae ku pasikola agamai. Makkeda mangke mani anakku ko pesantren e pangamanan. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajuna maga. De napanga la yuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda onna makkeda pammase. Jadi iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka tau makkeda de'na awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasengengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de' nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De' tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak, Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. Iya. De' nagenna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de' nawedding tu, de' nassau iyaro ibacae. De' nawedding tu mattimue de' nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de' nakedo timunna, de' nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de' nakedo timunna di. Matanna mi sulla. De' nakedo, engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, karena Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de' nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de' nengka ujamai." Ika makiro? De' witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Nah, dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de' to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutu'i matatta. Tabukkai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkeda amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkeda, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ano? Kan mega tau de' nisseng ero. Makkeda, "De' nisseng tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi." Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkeda, appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iyatu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli iyatoro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pak, iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajangni. Iyopo ko iyatoro i sempajangnge, makkeda matu pi. Paddapireng mani. Iya ko nala sireppa nasa jabanna jolo. Ah, itu. Iya tu. Engka makko. Nalai reppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu, itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedaro tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tame wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iyatu, matanra iyatu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to sujud. Tu ampai je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. De na marigaga. Baca 11 de na marigaga, de na katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to sujud subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palleng-palleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, iya ko sujud ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Taala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i ruwe, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkania motoro koro taggoncingang lommo garo, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Taala. Angin launi, iyanatu onro kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega motu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka motu ega wedding tonroi ye. Iya, iya manatu ku iya mana ru jamae de mana gain rulle pasisumpung, acilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massi nyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani batena melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Taala. Di sujud terakhir. De, nennia ji suju paccappur, yang penting sujuki, tapi tapassuju manengi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engke watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerra manenni, engkani motoro'na ningerra, sapinna ningerra, ngeti'na ningerra, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerra maneng, pakkanreang aga do, nasuju, suju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko sujuki tapasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangeng langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Taala. De natajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kan engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika e ko tugas. Iyana ko lino, lokko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika e. Iya ko subuh no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni, na melo natimpa siangnge menre ni ro malaika pajaga wenni. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang, makkeda, rewe no iko, selesai tugasmu. Iya sipatterui, rewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laiye. Makkeda iya nemmoni manu laiye, illau dokko. Ko moni manu laiye, tania manu birange. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laiye. Iya nemmoni manu laiye nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu'e, manu laiye, nita malaikae. De noni bawang. Iya. Ini ta malaika. Iyanatu ampai manu'e moni kan tette 1 to. Tette 1 wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyanatu nalolongeng tau moto'e massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette 4 tu moni si. No si malaika pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu'e tu naita. Nappani tu manu'e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang nenre macekkeng, de nengka nalai mangaribi iya tu manu'e yawa. Itu manu'e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu'e, iya nenre na malaika'e noni. Iyanatu nakkeda to panritae manu'e banna maccuri. Iyanno nona manu'e, jokka tono massappa dalle. Yupui di, depa noni manu'e to teddeng. Pallalu dalle. Jadi, iya. Jadi dasar itu, iyanatu ampai marepa ro waccara makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi. Iyana mapettang mopa lalengnge tita, depa tita lalengnge rewa. Aja tarewa jolo, onro moki masigi, massikiri-sikiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena to sila da murusui. Yo pomi narekko mapettang mopi, iya manawi ta pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tette 2 engka tai silalu-lalu ngoko pasae, dakku aga mana napi ko tette kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manenni te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangi kia, makkeda, iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang, seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentu, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum. Iya nengka tau tuli monro mi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle namita nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki, agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, massarring ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak katu pegawai sara makkoro, alena maneng massengi. Jadi dinami metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ko iko bammu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Ayanna mo narekko idi bang na tania to idi memang mancaji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi iya tu imangnge, Pak, perjuangan betul. Iya tu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jaman, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hais. Panagenna sitaung na mega mettolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima doanna, tarima doanna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddara, engka mo tu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suro bacai imangnge mi, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasempa, iyanaro de nasempa kasi mana lo maddara, lo maggalu maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu doanna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabat." Tapi ko tania imang aja ni pake. Pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Iya de to, maderri upake. Maderri to de. Iya miseddiko, Waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkeda gurutta, iya nengkamo tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iyatu idi pegawai syara'e, imang, apalagi masigi ta makko itu perjuangan. Iya miko mappangajiangi na mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kurani. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to penatama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkeda iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkapoi. Ini penting juga, sampaikan. Mesti engka ciddi takkapoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikirimi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalata, namo lakkaita, namo baineta de to nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai mello doang. Ya ko moloi ni susah, wedding ni pakai ya tu. Jadi usahakan inang ka amalata aja ni rupi tamanangnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko perut sebelah kiri. Nappa ibaca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, koro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pakai salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panritae, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Kadeni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahereng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe na patemma. Iyanaro ampai engka nalengi nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insyaallah de najaji iya tu. Iyanaro nakkeda te pakai salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab. Penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kaya alami ripa'na to, maka ripatemmakangi korang ale nappaki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura nipatemmaka korang alewe. Nah, maka je itu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai korangnge. Tannia je sitongenna pabbura tau kuttu iye. Alomoammi ku ilalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengngi Puang Allah Ta'ala. Onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengngi, yalengngi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yaletti Nabitta, itambai mopa. Nih, iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengngi. Macilaka tongangi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi. Yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng 10. Jadi kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pa sera sarona. Kan kau pa bonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tamaranaka, de apa nessa naseng kamu pa bonusna iya sera e. Nanappa ruci di dosana e. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Itu ampai pa makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Makai kepadonga pura upagguruangengngi naraka pura nipodang, makkeda engka ga wedding nabaca umma'ku na de natama koe, napau naraka suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutu'i pintukku aja natama. Maka naro, maka pike kapi meto lattama ko de na tattutu di pintunna naraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iya tu bacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iya tu bacangi dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua aksana. Sidi suratul Fatihah, dua ayat terakhir suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Quran aleta, iya matotu naibaca, ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa lai werrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongi. Iya, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu ero to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe la da dota ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kan maega. Na iyana tu de na gaga paddoang accau egai ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang rue sibawa watakkalewe. Itu ampai yaseng to matinro to mate. Yopui di ya capa apu mi atau apa? To mabiasa na matinro. Ka tau pa, lappana labakna. Itu kan sigessa namo engka nguleng ulunna matinro ni. De jega na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampai adenang kau masela, pa makkeda me mate, dau masela. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pesenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jummai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Dari Mesir. Narampei makkeda, "Iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah." Bettuangenna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppa dalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalahku ko engka tasalahku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, natappa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, tappa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de'na masessa. Wedding jaji engka mui lasae, tapi de'na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo cia apa aja, tete. Engka tau makkuatu, maneng kemana uttu tuli mangilu, maneng kemana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu, mage ka, aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai, de gaga. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae, makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde docilinna. Teppa igetti docilinna, teppa mewah. Maderiki, manu, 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 lai tambaini, lai babani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kesalahanna, nigetti docilinna, teppa maddumase ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, wai, capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatengngi maddareke, pamaka tega tau nappai, maneng kamana bolo, makko tuli kalapa kamana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, Pak, ko meki mabbasara marejjing." Akkeda bani, "Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi, we, malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka, Puang. Melo ka makasiwiang." Makero bettuanna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng kamana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng kamana lasa tuli melo monro, de manana melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, Pak, engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede tappa, wah, masussa, de. Dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasengeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasengi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge, makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napujie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakkoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ga bicaranna jolo. De na teppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite pa. Mepe minra di arisang. Itu, makiro. Na, tapi iya te ko masennang ni atinna tu. Namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita, de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku dessa. Engka tau millau doang mako, tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu pole okko Puangnge sibawa ko, weh, weh, de, de. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajangi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni, Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangngi kade. Magi ro moto ka na de to gaga matae samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongngi, namo de tassempajang, aja takkeda tollopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro ta mangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge, de to gaga yanre, de to gaga tau paling agaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge, illau dongngi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyama-nyama sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sere'na esso makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iyatu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pala mo to? Iya, namo iya mero tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala i cata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napa la te? Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Iya ro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikan hati manusia, pattettekeng atikku pangokki lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iya tu, teppai kan massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangnge makkeda, tapattettekeng Puang teppai ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujamu pakkasiwiangngi. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongangngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya kui baca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Itu? Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali. Jadi, wa rahmatuka arja indi min amali. Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. To? Tapalani. Jadi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladde itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng wali. Dua tellu ni witaro yang diijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga asenna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susu koro tujunna jantungnge ro, ipatadangngi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insyaallah, barakka'na itu luar biasa, Pak, Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, Allahumma ghafiratuka ausia min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iyako kegi meta pake. Iyako salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddare'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki bunga tamaki tabaca iyaro. Insyaallah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insyaallah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau'i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoroi. Idi makkasiwiang de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisingeng tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara fikih te menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf te tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau cita ciddi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi, iyaro ko to makkasiwiang makoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makoro, berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nak bilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga nakene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalungnge aja tamaboro makkeda, "Wai, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panritae, harus kembali semua kepada Allah. Makanya, Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Maka we pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat, nasaba isuro ka gere anakku. Kemudian ditegur Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunru untuk kau sembelih. Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuanganna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre, makko paddisengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya, ko engka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je golla kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasai. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale. Sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko pabbahasa Indonesia, ikkeda riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuanganna nanggai makkeda iyaro ibadah e pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutu'i. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bola, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yo pu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu, iya tu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, iya tu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonroi madosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak ya nama ko, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai natanata ko tu tassidekkang untuk nakkibua tae laleng. Pasti nengka tau molai. Tattaki malolongeng appalang. Iyana tu pa appalang. De nanijama bettuanganna lalo mi tae na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nana mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge napaki engka. Pitaunna mi bajai napa makkeda iya punna. Ika makiro. Jadi pengakuan itu nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nangka wasumbang ko masigi ustaz, de nangka wanu," de. Masing-masing orang punya kelebihan, Pak Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to memang tinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, napa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunraie, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Ko kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, nah misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringang, aja tamasela makkeda bakkiringang idu aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakka'na tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren itu diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubbani lasa mata. Ya nadapi limampuleng, mubbani semmengnge. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian kada tu taddeng agaganna nanae ku pasikola agamai. Makkeda mangke mani anang ko pesantren e pangamana. Oh, bawangi baju-baju anakku taddeng baju-bajuna maga. De na panga, la yuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasengengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak Bu, 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. De nagenna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau, iya ribacae. De nawedding tu matimu de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Nggih. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna mi sulla. De nakedo. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko nabitta mattutu mata ko to massempajang, kan Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Ika makiro? De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Nah, dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutu'i matatta. Tabukkai. Atau massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkada amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkada, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ado? Kan mega tau de nisseng ero. Makkeda, de nisseng tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi. Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkeda, appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iyatu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli iya toro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pa iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko iyatoro i sempajangnge makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sirepa nasa aja banna jolo. Ah, itu, itu. Iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu, itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tame wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iyatu, matanra iyatu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to sujud. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11 dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to sujud subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palleng-palleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, yako sujud ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Ta'ala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i rue, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. Merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuanganna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju napa kajili-jili pappeneddinna nasangkani motoro koro taggoncing alo moga, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Ta'ala. Angin launi, iyanatu onro kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega motu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka motu ega wedding tonroi ye. Iya manatu ku iya mana ru jamaah de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massinyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani abate na melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Ta'ala. Di sujud terakhir. De, nennia ji suju paccappur, yang penting sujuki, tapi tapasuju manengngi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engkai watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerrang maneng, engkani motoro'na naingerrang, sapinna naingerrang, eti'na naingerrang, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna naingerrang maneng, pakkanreang aga do, nasuju, suju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko sujuki tapasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangeng langsung to. Sisambung langsung siba Puang Allah Ta'ala. De natajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kang engka tugasna. Okko ije langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika e ko tugas. Iyana ko lino, lokko lino berarti tugas iya tu. Iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika e. Iya ko subui no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni e, na melo natimpa siangnge menre nero malaika pajaga wenni e. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, rewa no iko, selesai tugasmu. Iya sipatterui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laie. Makkeda iya nemmoni manu laie, illau dokko. Ko moni manu laie, tania manu birangnge. Manu lai. Pa itu ko manu birang makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laie. Iya nemmoni manu laie nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu e, manu laie nita malaika e. Denoni bawang. Iya. Nita malaika. Iyana tu ampai manu e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu moni si. No si malaika pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu e tu naita. Nappani tu manu e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang nenre macekkeng, de nengka nalai mangaribi iya tu manu e yawa. Itu manu e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu e, iya nenre na malaika e noni. Iyana tu nakkeda to panrita manu e banna macciori. Iyana nonnona manu e, jokka tono massappa dalle. Yo pui di depa noni manu e to teddeng. Pallalu dalle. Iya, jadi, iya. Jadi dasar itu, iyana tu ampai be marepa ruaccarama makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi. Iyana mapettang mopa laleng e tita, depa tita laleng e rewa. Aja tarewa jolo, onro moki masigi, masikiri-sikiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena tu sila da murusui. Yo pumi narekko mapettang mopi, iya manawi ta pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tette 2 engka tai silalu-lalu ko pasada ko aga mana napi ko tette kabanni ko. Awe. Jadi matinro manani te palalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi upapahangi kia makkeda iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro toki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentui, na tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum. Iya nengka tau tuli monro mi bolana mappala, de nakareso, tau kuttu iya tu dalle na mita nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki. Agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, massarring ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak katu pegawai sara makoro, alena maneng massangi. Jadi dina mi metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ku iko bamu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Ayanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jaman, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hai. Panaganna sitaunna mega mettolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima donna, tarima donna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddara, engka mutu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suruh bacai imangnge mi, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasempa, iyanaro de nasempa kasi mana lo maddara, lo maggalu maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu donna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Tapi ko tania imang aja nipake. Pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Iya de to, maderri upake. Maderri to de. Iya miseddi ko waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ita makko itu perjuangan. Iya miko mappangajian ina mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to pernah tama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkeda iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkappoi. Ini penting juga, sampaikan. Mesti engka ciddi takkappoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikirimi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalatta, namo lakkaita, namo baineta de tau nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai millau doang. Iya ko moloini sussa e, weddinni pake iya tu. Jadi usahakan inengka amala'ta aja ne rupita manengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikkiri-sikkiri okko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko perut sebelah kiri. Nappa ibaca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola, tabaca tu iyaro. Iya kongka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, kuro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pake salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panrita, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Kadeni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahireng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe na patemma. Iyanaro ampai engka nalengi nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insyaallah de najaji itu. Iyanaro nakkeda te pake salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab. Penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kayalami ripa'na to, maka ripatemmakangi korang ale nappaki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura nipatemmaka korang alewe. Na maka je tu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai korangnge. Tania je sitongenna pabbura tau kuttu ye. Alomoammi ku ilalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengi Puang Allah Ta'ala, onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengi, yalengi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yalettui Nabitta, itambai mopa. Nih, iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengi. Macilaka tongengi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi. Yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng a 10. Kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pabonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tama ranaka, de apa nessa naseng kamu pabonusna iya sera e. Nanappa ruci di dosana e. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Iya tu ampai ba makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Makai kapadonga pura upagguruangengngi naraka pura nipodang, makkada engka ga wedding nabaca umma'ku na de natama okkoe, napau naraka suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutui pintukku aja natama. Makanaro, maga pike kapi meto lattama ko de na tattutu di pintunna naraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iya tu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iya tu tu bacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iya tu bacangi dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua aksana. Sidi suratul Fatihah dua ayat terakhir suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Korang aleta, iya matotu naibaca ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa leiwerrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongngi. Iya, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe la ada dota ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, tau rogi. Jaji liseri paddoangeng, liseriwi. Apa iya matutu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampai adena kau maseleng, pa makkeda me mate, de au maseleng. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pesenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jummai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, dari Mesir. Narampei makkeda, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuanganna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppa dalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalahku ko engka tasalahku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de na masessa. Wedding jaji engka mui lasa, tapi de na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo ciapa aja, tete. Engka maka tau makkuatu, maneng kemana uttu tuli mangilu, maneng kemana aje tuli melo talleppo. Wah, kata makkuatu, maka ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. De gaga. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde docilinna. Teppa igetti docilinna, teppa mewah. Maderri manu, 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 ai lai tambaini, lai babani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kesalahanna, nigetti docilinna, teppa maddumase ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, ai capu-capu ni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatengngi maddareke, pamaka tega tau nappai, maneng kemana bolo, makko tuli kalapa kemana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, Pak, ko meki mabbasara marejjing." Akkeda bani, "Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi, we, malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka, Puang. Melo ka makasiwiang." Makkiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng kamana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng kamana lasa tuli melo monro, de manana melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, Pak, engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede tappa, wah, masussa, de. Dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng ero. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge, makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napujie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu idi, mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ga bicaranna jolo. De na tappa langsung, maka tu tappa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mebe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang niatinna tu. Namo anu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku nessa. Engka tau millau doang mako, tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu polokko Puangnge sibawa ko, we, de, itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajangi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi, kade magi ro moto ka na de to gaga, matae samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda to lopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro ta mangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyama-nyama sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki serenna so makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iyatu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya, pelamo to? Iya, namo iya mero tapala, insyaallah. Ya, ko de tapala iyaro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, iya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puang makatenni toncina atie yang membolak-balikan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okki lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iya tu, teppai kan massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangngi makkeda, tapattettekengnga Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujama pakkasiwiangngi. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongangngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya kui baca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Eh Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya. Iya, idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. To? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susu ko tujunna jantung ero, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddare'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala dan nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombo narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan salatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi. Bettuanna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoroi. Idi makasiwia de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisinga tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara pi kita menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf kita tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ko ilalenna agamae nangka yaseng menghitung pahala. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau icita icidi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi iyaro ko to makkasiwiang makoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makoro berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nak bilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amalakna, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga nakene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, "Wai, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panrita, harus kembali semua kepada Allah. Makanya, Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Maka we pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat. Nasaba isuro ka gere anakku. Kemudian ditegur Nabi Ibrahim. "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunru untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuanna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makko paddisengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangeng de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga agaga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya, kongka dita sisebbu rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di sisebbu aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko siratu ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je golla kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasai. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale. Sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko ipa bahasa Indonesia, ikada riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadah e pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutu'i. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yo pu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu, iya tu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, iya tu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonroi madosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak, ya nama kuat, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai natanata ko tu tassidekkang untuk nakkibua tae laleng. Pasti nengka tau molai. Tattaki malolongeng appalang. Iyana tu pa appalang. De nanijama bettuangenna lalo mitai na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge napaki engka. Pitaunna mi bajai napa makkeda iya punna. Ika makiro. Jadi pengakuan itu nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tennawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nengka wasumbang ko masigi, Ustaz, de nengka wanu." De, masing-masing orang punya kelebihan, Pak, Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to memang tinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringeng sininna sellengerone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Ko kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, na misalnya monroi pesantrengnge, kiringengi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringeng, aja tamasela makkeda bakkiringeng idu aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakka'na tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren itu diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, ya, mubani lasa mata. Ya nadapi limampuleng, mubani semmengnge. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian, kada tu tadde agaganna nanae ku pasikola agamai. Makkeda mangke mani anakku ko pesantren e pangamana. Oh, bawangi baju-baju anakku tadde baju-baju namaga. De napanga, layuji wi tu. Gitu. Diuji, memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, degaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi, iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi, de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasengengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak, Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. De nagenna, Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau iyaro ibacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna mi sulla. De nakedo, Bang. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, kan Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Ika makiro? De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Nah, dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutu'i matatta. Tabukkai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkeda amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkeda, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ado? Kan mega tau de nissengngero. Makkeda, de dissai tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi. Nga makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkeda, appa tanrana ibadah itu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadah ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iya tu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo miko tuli iya toro mopi sempajangnge, iya maggare-gare mopa. Pa iya tu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko iyatoro'i sempajangnge makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Ah, itu. Iya tu. Engka makko. Nalai reppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tame wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iya tu, matanra iya tu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to suju. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11 dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to suju subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palleng-palleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, iya ko suju ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Taala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju, aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i rue, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkani motoro koro taggoncing allo moga, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Taala. Angin launi, iyanatu onro kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega mo tu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka mo tu ega wedding tonroi ye. Iya manatu ku iya mana ru jamae de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massinyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani abate na melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Taala. Di sujud terakhir. De, nennia je suju paccappur, yang penting sujuki, tapi tapassuju manengi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engkai watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerra maneng, engkani motoro'na ningerra, sapinna ningerra, ngeti'na ningerra, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerra maneng, pakkanreang aga do, nasuju, suju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko sujuki tapasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangan langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dena tajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kan engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika'e ko tugas, iyana ko lino, lo ko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika'e. Iya ko subui no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni, na melo natimpa siangnge menre ni ro malaika pajaga wenni, pada mato petugas Pertamina, petugas kantorangnge makkeda, "Rewe no iko, selesai tugasmu." Iya sipatterui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laie. Makkeda iya nemmoni manu laie, illau dokko. Ko moni manu laie, tania manu birangnge. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laie. Iya nemmoni manu laie nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu'e, manu laie, nita malaika'e. Denoni bawang. Iya. Nita malaika'e. Iyana tu ampai manu'e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolongeng tau moto'e massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu, moni si. No si malaika pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu'e tu naita. Nappani tu manu'e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang denre macekkeng, de nengka nalai mangaribi tu manu'e yawa. Iya. Itu manu'e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu'e, iya naenre na malaika'e noni. Iyana tu nakkeda to panrita manu'e banna macciori. Iyanno nona manu'e, jokka tono massappa dalle. Yo pui di, depa noni manu'e to teddeng. Pallalu dalle. Iya, jadi, iya. Jadi dasar itu, iyana tu ampai marepa ro waccarama makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi, iyana mapettang mopa lalengnge tita, depa tita lalengnge rewa, aja tarewa jolo, onro moki masigi, massikkiri-sikkiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena tu sila da murusui. Yo pumi narekko mapettang mopi, iya manawita pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tette dua engka tai silalu-lalu ngoko pasae, dah kuaga mana napi ko tette kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manani te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangiki, makkeda iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentui, na tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau tuli monromi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle namitai nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki, agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, massering ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak katu pegawai sara, makoro, alena maneng massengi. Jadi dinami metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ko iko bammu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Iyanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jamanna, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hais. Panagenna sitaunna mega mettolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima donna, tarima donna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge, Narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddare, engka mutu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suruh bacai imangnge mi ya, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasempa, iyanaro de nasempa kasi mana lo maddare, lo maggalu maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu doanna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Tapi ko tania imang aja nipake. Pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Ya de to, maderri upake. Maderri to de. Ya miseddi ko waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ita makko itu perjuangan. Iya miko mappengajian ina mega tau, iya ko dena nappengajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to penatama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkeda iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkapoi. Ini penting juga, sampaikan. Mesti engka ciddi takkapoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikirimi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalatta, namo lakkaita, namo baineta de to nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai millau doang. Ya ko moloi ni susah, wedding ni pakai ya tu. Jadi usahakan inang ka amalatta aja ni rupi tamanengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko perut sebelah kiri. Nappai baca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, kuro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pakai salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panritae, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Kadeni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahireng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe napatemma. Iyanaro ampai engka nalengi Nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insyaallah de najaji iya tu. Iyanaro nakkeda te pakai salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab, penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, Ka iyalami rippa'na to, makkeda ipatemmakengngi korang ale nappaki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura dipatemmaka korang alewe. Na maka je tu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai korangnge. Tannia je sitongenna pabbura tau kuttu ye. Alomoammi ku ilalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengngi Puang Allah Ta'ala, onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengngi, yalengngi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yalettui Nabitta, itambai mopa. Nih, iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengngi. Macilaka tongengngi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi. Yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng a 10. Jadi kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pabonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tama ranaka, de apa nessa naseng kamu pabonusna iya sera e. Nanappa ero ciddi dosana e. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Itu ya ampai ba makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Makai kapadonga pura upagguruangengngi naraka pura nipodang, makkada engka ga wedding nabaca umma'ku na de natama koe, napau naraka suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutui pintukku aja natama. Makanaro, maga pike kapi meto lattama ko de na tattutu di pintunna naraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iyatu tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iyatu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua aksana. Sidi Suratul Fatihah dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Korang aleta, iya matotu naibaca ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa laiwerrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongngi. Iya, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe lada dota ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pangka kittaku ya engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkadaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kan maega. Na iya na tu de na gaga paddoang accau ega ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate, yopui di ya capa apu mi atau apa? To mabiasa na matinro, ka tau pa, lappana labakna, itu kan sigessana mo angka ulang ya ulunna matinro ni, de jega na baca, tau rogi ya tu, iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge, liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu ahul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampai adenang kau maseleng, pa makkeda me mate, dau maseleng. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pasenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jumai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Dari Mesir. Narampei makkada, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilata idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuanganna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppa dalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalaku ko engka tasalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala. Teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de'na masessa. Wedding jaji engka mui lasa, tapi de'na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo cia apa aja, tete. Engka tau makkuatu, maneng kemana uttu tuli mangilu. Maneng kemana aje tuli melo talleppo. Wah, kata makkuatu. Maga ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. Dega. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kasalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderiki, manu, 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 lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kasalahanna, nigetti doccilinna, teppa maddumase ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, ai, capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatengngi maddareke, pamaka tega tau nappai, maneng kamana bolo, makko tuli kalapakang mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara gini, aja na tabbasara, Pak, ko meki mabbasara marejing." Akkeda bani, "Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi, we, malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka, Puang. Melo ka makasiwiang." Makkiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko toli mannokoi. Talleppu indo kajena, naseng maneng kamana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng kamana lasa tuli melo monro, de manana melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede tappa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakkoli-koli. Dena marigaga. Napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ga bicaranna jolo. De na teppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mepe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang niatinna tu. Namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita, de nillau. De nangillau makkeda lengako Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Taala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku nisseng. Engka tau millau doang mako, tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu pole okko Puangnge sibawa ko, we, dede. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajengi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Taala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi, kade magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda to lao po massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro ta mangillau. Iteddu memang tu, iya tu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng papeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde papeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding, tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sere'na esso makkeda baca, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi, warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iyatu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pala moto? Iya, namo iya mero tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangeng iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula." Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, iya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okko lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iyatu, teppai ka massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangnge makkeda, "Tapattettekengnga Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujamu pakkasiwiangngi." Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongangngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan iya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Itu? Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya, idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali. Jadi, wa rahmatuka arja indi min amali. Pammasetami Puang maladde uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. To? Tapalani. Jadi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladde itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng wali. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga asenna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makkoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susuku ro tujunna jantungnge ro, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iyako kegi meta pake. Iyako salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu ko meki tamaki bunga tamaki tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makkoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoro. Idi makkasiwiang de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisinga tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara pi kita menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf kita tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nangka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau icita ici di deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi iyaro ko to makkasiwiang makoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makoro berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nak bilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogi e melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga nakene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, "Wah, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari de namungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panritae, harus kembali semua kepada Allah. Makanya Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Maka we pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat. Nasaba isuro ka gere anakku. Kemudian ditegur Nabi Ibrahim. "Wah Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunruk untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hei Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuanganna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makko paddisengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga aga-aga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Ya kongka dita 1000 rupiah tassumbangeng, ya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je golla kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale, sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko pak bahasa Indonesia, ikada riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuanganna nanggai makkeda iyaro ibadah e pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkedaka onna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutui. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yopu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu. Iyatu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, iyatu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonrima dosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak ya nama ko namo engka galempung, engka polisi tidur ko meka mabbala, mabbala to. Ini jadi itu sebenarnya. Kadangkala itu makanya mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galuna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai natanata ko tu tassidekkang untuk nakibuatai laleng. Pasti nengka tau molai. Tettaki malolongeng appalang, iyana tu pa appalang. De nanijama la, bettuanganna lalo mitai na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengnge anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Ika makiro. Jadi pengakuan itu nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nengka wasumbang ko masigi ustaz, de nengka wanu," de. Masing-masing orang punya kelebihan, Pak Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to me matinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacagi Fatihah alewe. Makiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Kono kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, na misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringang, aja tamasela makkeda ibakkiringang idu aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakkana tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren ite diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nasa upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubbani lasa mata e. Ya nadapi limampuleng, mubbani semmeng e. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian kada tu teddeng agaganna anak e ko passikola agamai. Makkeda bang, kemudian engka ko pesantren e pangamanan. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajuna maga. De na panga, la iuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasangengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Engka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai to panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak, Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. De nagenna, Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau iyaro ibacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna misulla. De nakedo, Bang. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, kan Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Engka makkiro. De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutu'i matatta. Tabukkai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkeda amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkeda, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ado? Kan mega tau de nisseng ero. Makkeda, "De nisseng tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi." Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkeda, appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iyatu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli iyatoro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pak, iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko iyatoro'i sempajangnge, makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Itu. Iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tame wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iyatu, matanra iyatu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to sujud. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. De namarigaga. Baca 11 de namarigaga, de nakatellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to sujud subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palla-palang, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, yako sujud ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Taala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i ruwe, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkania motoro koro taggoncingang lommo garo, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Taala. Angillauni, iyanatu onro kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega motu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka motu ega wedding tonroi ye. Iya, iya manatu ku iya mana ru jamaah de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massinyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani batena melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Taala. Di sujud terakhir. De, nennia ji suju paccappur, yang penting sujuki, tapi tapassuju manengi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engkai watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerra maneng, engkani motoro'na ningerra, sapinna ningerra, ngeti'na ningerra, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerra maneng, pakkanreang aga do, nasuju, suju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko sujuki tapasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangeng langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Taala. De natajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kang engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika e ko tugas. Iyana ko lino lokko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika e. Iya ko subui no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni, iyana melo natimpa siangnge menre ni ro malaika pajaga wenni. Pada matu petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, rewe no iko, selesai tugasmu. Iya sipatterui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laiye. Makkeda iya nemmoni manu laiye, illau dokko. Ko moni manu laiye, tania manu birange. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laiye. Iya nemmoni manu laiye nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu e, manu laiye, nita malaika e. Denoni bawang. Iya. Nita malaika. Iyana tu ampai manu e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu moni si. No si malaika pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu e tu naita. Nappani tu manu e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang denre macekkeng, dena engka nalai mangaribi iya tu manu e yawa. Itu manu e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu e, iya nenre na malaika e noni. Iyanatu nakkeda to panrita manu e banna maccuri. Yennonno na manu'e, jokka tono massappa dalle. Yo pui di, depa noni manu'e to tadde. Pallalu dalle. Jadi, iya. Jadi dasar itu, iyanatu ampai be, marepa ro waccara makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi, iyana mapettang mopa lalengnge tita, depa tita lalengnge rewa, aja tarewa jolo, onro moki masigi, massikkiri-sikkiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena to sila da murusui. Yo pomi narekko mapettang mopi, iya manawi ta pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tatte dua engka tai silalu-lalu ko pasae dakku aga mana napi ko tetta kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manenni te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangiki, makkeda iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentu, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau tuli monromi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle namitai nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki, agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, maga yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammu tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, masserring ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak katu pegawai sara, makoro, alena maneng massengi. Jadi dinami meta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ko iko bamu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Ayanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jamanna, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hais. Panagenna sitaung na mega metolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima doanna, tarima doanna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddara, engka mutu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suro bacai imangnge mi, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasempa, iyanaro de nasempa kasi mana lo maddara, lo maggalu maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu doanna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabat." Tapi ko tania imang aja ni pake. Pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Ya de to, maderri upake. Maderri to de. Ya miseddi ko, waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo, tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ta makko itu perjuangan. Iya miko mappangajian ina mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to penatama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkeda iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan mesti engka ciddi yakkapoi. Ini penting juga sampaikan. Mesti engka ciddi takkapoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikiri'mi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalata, namo lakkaita, namo baineta de tau nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai mello doang. Ya ko moloi ni susah, wedding ni pakai ya tu. Jadi usahakan inengka amalata aja ni rupi tamanengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko perut sebelah kiri. Nappai baca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, koro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pakai salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panrita, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Kadeni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahireng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe na patemma. Iyanaro ampai engka nalengi nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insyaallah de najaji iya tu. Iyanaro nakkeda te pakai salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab. Penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kaya lebih ripakna to, maka ripatemmakangi korang alena paki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan purani patemmaka korang alewe. Nah, maka je itu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai korangnge. Tania je sitongenna pabbura tau kuttu ye. Alomoammi okki lalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengi Puang Allah Ta'ala, onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengi, yalengi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yalettui Nabitta, itambai mopa. Iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengi. Macilaka tongengi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi. Yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng 10. Jadi kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pa bonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tamaranaka, de apa nessa naseng kamu pa bonusna iya sera e. Nanappe ruci di dosana e. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Itu ya ampai Pak makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Maka ega paddoangeng pura upagguruangengngi, naraka pura nipodang, makkeda engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe, napau naraka, suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutui pintukku aja natama. Maka naro, maka pike kapi meto lattama ko de na tattutu di pintunna naraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, magi ni suroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iya tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, na tokko ajena, tujunna ajena. Iya tu ibacangi dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu. Dua aksana. Sidi suratul Fatihah, dua ayat terakhir suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Quran aleta, iya matotu naibaca ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa lai werrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongi. Iya, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe ladda dotta ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kan maega. Na iyana tu de na gaga paddoang accau ega ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate. Yo pui di ya capa apu mi atau apa? To mabiasa na matinro. Ka tau pa, lappana labakna. Itu kan sigessa namo angka ngulang ya ulunna matinro ni. Dia jaga na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Annaumu ahul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iya tu ampa iya de nengka umasela pa makkeda me mate, de umasela. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pesenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jummai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Dari Mesir. Narampei makkeda, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuanganna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppa dalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalaku ko engka tasalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, natappa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala. Teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de na masessa. Wedding jaji engka mui lasa, tapi de na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo ciapa aja, tete. Engka engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu. Maneng ko mana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu. Mage ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. De gaga. Maega makko. Aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde docilinna. Teppa igetti docilinna, teppa mewah. Maderri ki, manu, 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 lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anak-anak kesalahanna, nigetti docilinna, teppa maddumasi ko yolota, wede kasi tu anu, nampa nggak, wai, capu-capu ni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatengngi madareke, pa maka tega tau nappai, maneng ka mana bolo, mako tuli kalapa ka mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi madalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Taala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, Pak, ko meki mabbasara marejjing." Akkeda bani, "Puang, de kasi utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi we malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka, Puang. Melo ka makkasiwiang." Makero bettuanna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng ka mana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng ka mana lasa tuli melo monro, de mana na melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, Pak, engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede teppa, wah, masussa, de. Dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Taala, ipalece Puang Allah Taala. Apa napoji tu Puang Allah Taala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napujie na Puang Allah Taala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakkoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Taala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to minra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De na teppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite pa. Mepe minra di arisang. Itu makiro. Na, tapi iya te ko masennang ni atinna tu. Namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Taala makotoro. Napoji narekko engkai atanna tuli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Taala. Iyanatu ampai engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Taala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku nessa. Engka tau millau doang mako tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu pole okko Puangnge sibawa ko, we, de. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajangi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Taala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi kade. Magi ro moto ka na de to gaga, matae samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda to lopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro ta mangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya nattenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki serenna so makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi, warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iya tu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pala mo to? Iya, namo iya mero tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangang iyaro. Iya, depa. Oh, tapala i cata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okko lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iya tu, teppai kan massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangngi makkeda, tapattettekengnga Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujamu pakkasiwiangngi. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongangngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan iya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Eh Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya. Iya, idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. Tomena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Toh? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, agasanna wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susuku ro tujunna jantungngero, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, Allahumma ghafiratuka ausia min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iyako kegi meta pake. Iyako salah de tulle mala tellu ciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki bunga tamaki tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombo narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoroi. Idi makkasiwiang de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisingeng tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara fikih te menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf te tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau cita ciddi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi iyaro ko to makkasiwiang makoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makoro berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nak bilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga na kene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, wai duppa ka ase maega. Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panrita, harus kembali semua kepada Allah. Makanya, Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Maka doe pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat. Nasaba isuro ka gere anakku. Kemudian ditegur Nabi Ibrahim. Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunru untuk kau sembelih. Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuangenna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makkopa disengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to. Nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangeng de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga aga-aga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya, ko engka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengang he. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je gola kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Na iya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale. Sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko ipabbasa Indonesia, ikkeda riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadae, pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutu'i. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yo pu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu, iya tu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, iya tu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu na makkere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonroi madosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak ya nama kuat, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai natanata ko tu tassidekkang untuk nakkibua tae laleng. Pasti nengka tau molai. Tattaki malolongeng appalang, iyana tu pa appalang. De nanijama bettuanganna lalo mi tae na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nana mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Kan makkiro. Jadi pengakuan mi tu nangka memang ni tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nangka wasumbang ko masigi ustaz, de nangka wanu," de. Masing-masing orang punya kelebihan, Pak, Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to memang tinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunraie, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat ibacangi Fatihah alewe. Makkiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Ko kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, nah misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringang, aja tamasela makkeda ikiringang idu aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakkana tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Ita sakame ko massikola pesantren ita diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubbani lasa mata e. Ya nadapi limampuleng, mubbani semmeng e. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian kada tu teddeng agaganna nanae ku pasikola agamai. Makkeda mangke mani anakku ko pesantren e pangamana. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajuna maga. De na panga, la iuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasangengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. Iya. De nagenna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau, iya ribaca. De nawedding tu mattimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna mi sulla. De nakedo, engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa tania gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, karena Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iya tu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iya ko mututui matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Kan makkiro? De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Nah, dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iya ko engka tau millau doang, na de to natutui matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iya tu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutui mata karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai mata maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutui matatta. Tabukkai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkada amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkada, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ano? Kan mega tau de nisseng ero. Makkeda, de nisseng tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi. Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkada appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iyatu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli iya toro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pa iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko iyatoro i sempajangnge makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Ah, itu, itu. Iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu, itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tame wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iyatu, matanra iyatu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to sujud. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11 dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to sujud subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palleng-palleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, iya ko sujud ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Ta'ala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i rue, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju napa kajili-jili pappeneddinna nasangkani motoro koro taggoncing alo moga, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, ya ko massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iya ko bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Ta'ala. Angillauni, Iyanatu onrong kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega motu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka motu ega wedding tonroi ye. Iya manatu ku iya mana ru jamai de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massinyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani abate na melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Taala. Di sujud terakhir. De, nennia ji sujud paccappur, yang penting sujuki, tapi tapasujud manengngi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engkai watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerrang maneng, engkani motoro'na ningerrang, sapinna ningerrang, iti'na ningerrang, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerrang maneng, pakkanreang aga do, nasuju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko sujuki tapasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangeng langsung to. Sisambung langsung siba Puang Allah Ta'ala. De natajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kang engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika e ko tugas. Iyana ko lino lokko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika e. Iya ko subui no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni, na melo natimpa siangnge menre nero malaika pajaga wenni. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, rewa no iko, selesai tugasmu. Iya sipatterui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai nabitta nala dasar tu manu laiye. Makkeda iya nemmoni manu laiye, illau dokko. Ko moni manu laiye, tania manu birangnge. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laiye. Iya nemmoni manu laiye nasa nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu e, manu laiye, nita malaika e. Denoni bawang. Iya. Nita malaika. Iyana tu ampai manu e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette apa tu moni si. No si malaika pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu e tu naita. Nappani tu manu e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang nenre macekkeng, de nengka nalai mangaribi iya tu manu e yawa. Itu manu e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu e, iya nenre na malaika e noni. Iyana tu nakkeda to panrita manu e banna macciori. Iyana nonnona manu e, jokka tono massappa dalle. Yo pui di depa noni manu e to teddeng. Pallalu dalle. Jadi, iya. Jadi dasar itu, iyana tu ampai marepa ro waccara mama makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi. Iyana mapettang mopa lalengnge tita, depa tita lalengnge rewa. Aja tarewa jolo, onro moki masigi, massikkiri-sikkiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena tu sila da murusui. Yo pumi narekko mapettang mopi, iya manawi ta pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tette dua engka tai silalu-lalu ngoko pasae, dakku aga mana napi ko tette kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manani te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangi kia, makkeda, iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang, seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentu, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau tuli monro mi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle na mita nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki, agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, massering ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak engka tu pegawai sara makkoro, alena maneng massengi. Jadi dinami metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ku iko bammu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Ayanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jaman, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hais. Panaganna sitaung na mega mettolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima donna, tarima donna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddara, engka mo tu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suruh bacai imangnge mi ya, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasampa, iyanaro de nasampa kasi mana lo maddara, lo maggalu maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu donna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Tapi ko tania imang aja ni pake. Nge, pegawai sara e mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Iya de to, maderri upake. Maderri to de. Iya miseddi ko, waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo, tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ita makko itu perjuangan. Iya miko mappangajian ina mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to penatama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkeda iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkappoi. Ini penting juga. Sampaikan. Mesti engka ciddi takkappoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikirimi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalatta, namo lakkaita, namo baineta de tau nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai millau doang. Ya ko moloini susah, wedding dipakai ya tu. Jadi usahakan inang ka amalatta aja nih rupi tamanengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko, perut sebelah kiri. Nappa ibaca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola, tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, kuro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, Iyanatu nakkeda tau panritae, pake salama, kemudian yang kedua, patemmakangi Korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka Korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panrita, patemmakangi Korang alemu setiap waktu sholat. Ka deni rulle ko to memang patemma Korang to, iya ko bicara lahereng, makkeda patemma Korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma Korang, tette 5 pi arewe napatemma. Iyanaro ampai engka nalengi Nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insyaallah de najaji itu. Iyanaro nakkeda te pake salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab. Penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kayalami ripa'na to, maka ripatemmakangi Korang ale nappaki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura nipatemmaka Korang alewe. Na maka je tu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai Korangnge. Tannia je sitongenna pabbura tau kuttu iye. Alomoammi ku ilalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengi Puang Allah Ta'ala, onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengi, yalengi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yaletti Nabitta, itambai mopa. Nih, iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengi. Macilaka tongengi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi. Yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng a 10. Kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pabonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tama ranaka, de apa nessa naseng kamu pabonusna iya sera e. Nanappa ruci di dosana e. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Itu ya ampai Pak makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Makai kapadonga pura upagguruangengngi naraka pura nipodang, makkada engka ga wedding nabaca umma'ku na de natama okkoe, napau naraka suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutui pintukku aja natama. Makanaro, maga pike kapi meto lattama ko de na tatutu di pintunna naraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iyatu tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iyatu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu. Dua aksana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Korang aleta, iya matotu naibaca ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa leiwerrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongi. Iya, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Penting itu. Nah, tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe la da dota ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi apala, ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku, ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu na ibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kan maega. Na iya na tu de na gaga paddoang accau ega ko melo i matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba melo i massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate. Yo pui di ya capa apo mi ato pa. To mabiasa na matinro. Ka tau pa, lappana labakna. Itu kan sigessa na mo angka ngulang e ulunna matinro ni. De jega na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangeng. Liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampa iya de nengka umasela pa makkeda me mate, de umasela. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pesenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jummai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, dari Mesir. Narampei makkeda, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuanganna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppaddalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalaku ko engka tasalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, natappa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, tappa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de na masessa. Wedding jaji engka mui lasa, tapi de na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo ciapa aja, tete. Engka engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu, maneng ko mana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu, mage ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. Dega. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderri ki, manu, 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 ai, lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kesalahanna, nigetti doccilinna, teppa maddumase ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, ai, capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatengngi maddareke, pa maka tega tau nappai, maneng ka mana bolo, makko tuli kalapakeng mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing." Akkeda bani, "Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi, we, malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka, Puang. Melo ka makkasiwiang." Makkiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena, naseng maneng ka mana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng ka mana lasa tuli melo monro, de mana na melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede tappa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napujie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakoli-koli. Dena marigaga. Napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to minra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De na teppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mebe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang ni atinna tu. Namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita, de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi Puang bagai dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku nessa. Engka tau millau doang mako, tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu pole okko Puangnge sibawa ko, we, de. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajangi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi, kade magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda to lopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro tamangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding, tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sere'na esso makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iyatu. Maka dete syahadat pamulang. Iya, itu yang penting. Ya pelamo to? Iya, namo iya mero tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda, "Ya musabbital qulubi wal absar." Sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Nggih. Nggih. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doakan, biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okki lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iyatu, teppai kan massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangnge makkeda, "Tapattettekengnga Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujamu pakkasiwiangnge." Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa eko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongengngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya kuibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Eh Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya, idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. Tomena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Toh? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, agasanna wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susu ku tujunna jantungngero, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu ciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki bunga tamaki tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala dan nelenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabareng atau makasiwiang. Makanya ko tau mappaham makoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombo narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoroi. Idi makasiwie de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisinga tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara pi kita menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf kita tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ko ilalenna agamae nangka yaseng menghitung pahala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau cita ciddi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi iyaro ko to makkasiwiang makoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makoro berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nak bilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amalakna, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga na kene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, "Wai, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panrita, harus kembali semua kepada Allah. Makanya Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Makkeda, "We, pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat, nasaba isuro ka gere anakku." Kemudian ditegur Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunru untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuanganna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makkopa disengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko passetangan de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga aga-aga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya, ko engka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je golla kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale. Sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko ipabbasa Indonesia, ikkeda riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuanganna nanggai makkeda iyaro ibadae, pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, Kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu, yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutu'i. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yo pu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu, iya tu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, iya tu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu na makkere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari, yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonroi madosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak, ya, nama kuat, nama engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya, Mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai, natanata ko tu tassidekkang untuk nakkibua tae laleng. Pasti nengka tau molai, tattaki malolongeng appalang, iyana tu pa appalang. De nanijama bettuanganna lalomi tae na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nana mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Kan makkiro. Jadi pengakuan mi tu, nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nangka wasumbang ko masigi ustaz, de nangka wanu," de. Masing-masing orang punya kelebihan, Pak Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to me matinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunraie, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat ibacagi Fatihah alewe. Makkiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Ko kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, na misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringang, aja tamasela makkeda bakkiringang idu aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakkana tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren ite diuji tu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubbani lasa mata e. Ya nadapi limampuleng, mubbani semmeng e. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian, kada tu teddeng agaganna nanae ku pasikola agamai. Makkeda mangke mani anakku ko pesantren e pangamanan. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajuna maga. De napanga, la iuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian, saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka tau makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasangengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. Iya. De nagenna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau iyaro ibacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat. Ulama hukum e. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna. Suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna mi sulla. De nakedo, engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, karena Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, ai de nengka ujamai. Ika makiro? De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Nah, dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutu'i matatta. Tabukkai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkeda amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkeda, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ano? Kan mega tau de nisseng ero. Makkeda, de nisseng tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi. Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkada appa tanrana ibadah itu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ku yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iya tu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli iyatoro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pa iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko iyatoro'i sempajangnge, makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Ah, itu. Iya tu. Engka makko. Nalai reppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tame wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iya tu, matanra iya tu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to sujud. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11 dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to sujud subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palleng-palleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, iya ko sujud ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Taala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to sujud aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i rue, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkani motoro koro taggoncing allo moga, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, ya ko massamang manenni suju apa Nabita tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iya ko bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Taala. Angin launi, iyanatu onro kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega mo tu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka mo tu ega wedding tonroi ye. Iya manatu ku iya mana ru jamae de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangi. Engka tu nengka namanya-manyama to massempajang, engka tu nengka to massempajang massi nyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani abate na melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Taala. Di sujud terakhir. De, nennia ji sujud paccappur, yang penting sujuki, tapi tapasujud manengi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engkai watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerra maneng, engkani motoro'na naingerra, sapinna naingerra, ngeti'na naingerra, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna naingerra maneng, pakkanreang aga do, nasuju, suju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko suju kita pasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangan langsung to. Sisambung langsung siba Puang Allah Taala. Dena tajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kang engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika e ko tugas. Iyana ko lino lokko lino berarti tugas iya tu. Iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika e. Iya ko subui no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni, na melo natimpa siangnge, menre ni ro malaika pajaga wenni, pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang, makkeda, "Rewe no iko, selesai tugasmu, iya sipatterui, arewe ro matu nosi." Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyanatu ampai Nabitta nala dasar tu manu laie, makkeda iya nemmoni manu laie, illau dokko. Ko moni manu laie, tania manu birangnge. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laie. Iya nemmoni manu laie nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manue, manu laie, nita malaikae. Denoni bawang. Iya. Nita malaika. Iyanatu ampai manue moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyanatu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu moni si. Nosi malaika pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manue tu naita. Nappani tu manue macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang nenre macekkeng, de nengka nalai mangaribi iya tu manue yawa. Itu manue tu, iyanaro tacciori, apa itu manue, iya nenre na malaika e noni. Iyanatu nakkeda to panrita manue banna macciori. Iyanno nona manue, jokka tono massappa dalle. Yo pui di depa noni manue to teddeng. Pallalu dalle. Jadi, iya. Jadi dasar itu, iyanatu ampai marepa ro waccara makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi. Iyana mapettang mopa lalengnge tita, depa tita lalengnge rewa. Aja tarewa jolo, onro moki masigi, massikkiri-sikkiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena to sila da murusui. Yo pumi narekko mapettang mopi, iya manawi ta pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tatte dua engka tai silalu-lalu ngoko pasae, da ku aga mana napi ko tetta kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manani te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangi kia, makkeda, iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang, seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentu, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum. Iya nengka tau tuli monro mi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle na mita nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki. Agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi na tuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, massering ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak katu pegawai sara makoro, alena maneng massengi. Jadi dina mi metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ku iko bammu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Iyanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jaman, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hai. Panaganna sitaunna mega mettolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima donna, tarima donna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge narekko jama-jamatta makkeda murusu tongan, de naga kesempatan maddara, engka mo tu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suruh bacai imangnge mi ya, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasempa, iyanaro de nasempa kasi mana lo maddara, lo maggalung maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu doanna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabats." Tapi ko tania imang aja nipake. Pegawai sara e mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Iya de to, maderri upake. Maderri to de. Iya miseddi ko waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ita makko itu perjuangan. Iya miko mappangajian ina mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, de to pernah tama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkada iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkappoi. Ini penting juga, sampaikan. Mesti engka ciddi takkappoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikirimi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalatta, namo lakkaita, namo baineta de tau nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai millau doang. Ya ko moloini susah, wedding dipakai ya tu. Jadi usahakan inang ka amalatta aja nih rupi tamanengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko perut sebelah kiri. Nappai baca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, kuro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pakai salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panritae, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Kan deni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahireng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe na patemma. Iyanaro ampai engka nalengi nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insyaallah de najaji iya tu. Iyanaro nakkeda te pakai salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab. Penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kayalami ripa'na to, maka dipatemmakangi korang ale nappaki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura dipatemmaka korang alewe. Nah, makanya itu gampang. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai Korangnge. Tania je sitongenna pabbura tau kuttu ye. Alomoammi ku ilalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengngi Puang Allah Ta'ala, onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengngi, yalengngi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yalettui Nabitta, itambai mopa. Nih, iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda ya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengngi. Macilaka tongengngi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi. Yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng a 10. Kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pa bonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tama ranaka, de apa nessa naseng kamu pa bonusna iya sera e. Nanappa ro ciddi dosana e. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Itu ya ampai Pak makkeda Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Makai kapadonga pura upagguruangengngi naraka purani podang, makkeda engka ga wedding nabaca umma'ku na de natama okkoe, napau naraka suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutui pintukku aja natama. Makanaro, maga pike gapi meto lattama ko de na tattutu di pintunna naraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi ni suroki bacai. Pammase loppo iya tu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iya tu tu bacangi. Ko tollo mita tau mate, na tokko ajena, tujunna ajena. Iya tu bacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu. Dua aksana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patamakangi Quran aleta, iya matotu naibaca, ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa leiwerrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongi. Iya, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu ya roto? Tapala ayat kursi to? Kulu Allahu ya pala mato. Kul a'udzu birabbil falaq. Kul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe la da dota ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kan maega. Na iya na tu de na gaga paddoang accau egai ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang rue sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate, yopui di ya capa apu mi ato pa to mabiasa na matinro, katau pa, lappana labakna, itu kan sigessa namo angka ngulang ya ulunna matinro ni, de jega na baca, tau rogi ya tu, iya tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge, liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu ahul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampai adena kau maseleng, pa makkeda me mate, de au maseleng. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lona de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pesenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jummai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. dari Mesir. Narampei makkada, "Iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah." Bettuanganna addalariko, masemmeng-semmengngi teppa dalaringi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalaku ko engka tasalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala. Teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de'na masessa. Wedding jaji engka mui lasai tapi de'na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo ciapa aja, tete. Engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu. Maneng ko mana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu. Maga ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. De gaga. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderiki, manu, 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 ai, lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kesalahanna, nigetti doccilinna, teppa maddumase ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, ai, capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatengngi maddareke, pamaka tu ega tau nappai, maneng ka mana bolo, makko tuli kalapakang mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing." Akkeda bani, "Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi, we, malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi, takkaleku tapassalama ka, Puang. Melo ka makkasiwiang." Pakiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng ka mana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng ka mana lasa tuli melo monro, de mana na melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga to hasa tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede tappa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De na teppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite pa. Mepe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang niatinna tu. Namo anu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makkotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga. kasi kebutuhanku nisseng. Engka tau millau doang mako tu yopu idi, engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alena anu pole okko Puangnge sibawa ko, weh, weh, dede. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajengi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa tappa motoki tengah benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi kade. Magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda tollopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro tamangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi sedding namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding, tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sere'na esso makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iya. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iya tu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pala mo to? Iya, namo iya mero tapala insyaallah. Ya ko de tapala iya ro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okki lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iyatu, teppai ka massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangngi makkeda, tapattettekengnga Puang teppai ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujamu pakkasiwiangngi. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongangngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Nah, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Itu? Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya. Iya, idi magalae makkibbu asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali. Jadi, wa rahmatuka arja indi min amali. Pammasetami Puang maladde uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. To? Tapalani. Jadi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladde itu paddongangnge, Pak. Paddongang wali. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddongeng, tapalai, tellu paddongeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susu koro tujunna jantungngero, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iyako kegi meta pake. Iyako salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan salatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuanna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoro. Idi makkasiwiang de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisinga tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara pi kita menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf kita tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat, makkeda taruntung ke paccarama, makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau icita icidi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi, iyaro ko to makkasiwiang makoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makoro, berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nabilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogi e melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga na kene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkada, "Wah, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nassabari de na mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nassabari nakkada tau panrita, harus kembali semua kepada Allah. Makanya Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Makkada, "We, pura upasilennereng parentana Puang Allah Ta'ala, ini berat, nasaba isuro ka gere anakku." Kemudian ditegur Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunru untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuanna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkada matanre makko paddissengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkada Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga aga-aga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Ya kongka dita 1000 rupiah tassumbangeng, ya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je gola kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale. Sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko pabbasa Indonesia, ikkada riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadah e pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutu'i. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yopu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu, iyatu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, iyatu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonroi madosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak, ya, nama kuat, nama engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Itu, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya, mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galuna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai, natanata ko tu tassidekkang untuk nakibuatai laleng. Pasti nengka tau molai, tettaki malolongeng appalang, iyana tu pa appalang. De nanijama bettuanganna lalo mitai na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Kan makkiro. Jadi pengakuan mi tu, nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nengka wasumbang ko masigi, Ustaz, de nengka wanu." De, masing-masing orang punya kelebihan, Pak, Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to me matinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makkiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Kono kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, na misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringangi, aja tamasela makkeda bakkiringangi dui aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakka'na tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren itu diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nasa upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubani lasa mata. Ya nadapi limampuleng, mubani semmengnge. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian, kada tu teddeng agaganna nanae ku pasikola agamai. Makkeda mangke mani anakku ko pesantren e pangamana. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajuna maga. De napanga, la yuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian, saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi, iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi, de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko hadis elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasengengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai to panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak, Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. De nagenna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau iyaro ibacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna misulla. De nakedo, Bang. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, kan Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Kan makkiro? De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Ah, dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutu'i matatta. Tabukkai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkeda amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkeda, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ado? Kan mega tau de nissengngero. Makkeda, "De nisseng tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi." Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkeda, appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iyatu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli iyatoro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pa iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajangni. Iyopo ko iyatoro'i sempajangnge makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Ah, itu. Iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko pura ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tamai wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iyatu, matanra iyatu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to suju. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lamperemui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim, de namarigaga. Baca 11, de namarigaga, de nakatellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe, wedding sa. Pada ko to sujud subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palla-paleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, yako sujud ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Taala, bettuanna angillauko. Iya. Tapi ko to suju, aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i ruwe, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuanna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkania motoro koro taggoncingang lommo garo, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Taala. Angillauni, iyanatu onro kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega motu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka motu ega wedding tonroi ye. Iya manatu ku iya mana ru jamai de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massi nyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani abate na melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angillauki ri Puang Allah Taala. Di sujud terakhir. De, nennia ji sujud paccappur, yang penting sujuki, tapi tapasujud manengi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engkai watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerrang maneng, engkani motoro'na naingerrang, sapinna naingerrang, iti'na naingerrang, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna naingerrang maneng, pakkanreang aga do, nasuju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko sujuki tapasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangeng langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Taala. De natajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kan engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika e ko tugas. Iyana ko lino lokko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika e. Iya ko subui no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni e, na melo natimpa siangnge menre ni ro malaika pajaga wenni e. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, rewa no iko, selesai tugasmu. Iya sipatterui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laiye. Makkeda iya nemmoni manu laiye, illau dokko. Ko moni manu laiye, tania manu birangnge. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laiye. Iya nemmoni manu laiye nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu e, manu laiye, nita malaika e. Denoni bawang. Iya. Nita malaika. Iyana tu ampai manu e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu moni si. No si malaika pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu e tu naita. Nappani tu manu e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang nenre macekkeng, dena engka nalai mangaribi tu manu e yawa. Itu manu e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu e, iya nenre na malaika e noni. Iyana tu nakkeda to panrita manu e banna macciori. Iya nonno na manu e, Jokka tono massappa dalle. Yo pui di, de panoni manue to tadde. Ini pallalu dalle. Iya, jadi, iya. Jadi dasar itu, iyanatu ampai be, marepa ro waccarama makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi, iyana mapettamo pa lalengnge tita, depa tite lalengnge rewa, aja tarewa jolo, onro moki masigi, massikiri-sikiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena to sila da murusui. Iyo pomi narekko mapettamopi, iya manawita pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tatte dua engka tai silalu-lalu ko pasae, dakku aga mana napi ko tetta kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manani te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangi kia, makkeda, iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang, seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentui, na tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum. Iya nengka tau tuli monro mi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle namitai nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki. Agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, massarring ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak katu pegawai sara makoro, alena maneng massangi. Jadi dinami metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ko iko bammu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Ayanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jaman, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pinappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hai. Panagenna sitaunna mega mettolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima donna, tarima donna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddara, engka mutu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suruh bacai imangnge mi, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasempa, iyanaro de nasempa kasi mana lo maddara, lo maggalu maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu donna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Tapi ko tania imang aja nipake. Pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Ya de to, maderri upake. Maderri to de. Ya misal diko, waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo, tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ita makko itu perjuangan. Iya miko mappengajian ina mega tau, iya ko dena nappengajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to penatama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkada iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkapoi. Ini penting juga. Sampaikan. Mesti engka ciddi takkapoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikirimi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalata, namo lakkaita, namo baineta de to nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai millau doang. Ya ko moloini susah, wedding dipakai ya tu. Jadi usahakan inang ka amalata aja nih rupita manengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko perut sebelah kiri. Nappai baca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, kuro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pakai salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panrita, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Kadeni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahireng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe napatemma. Iyanaro ampai engka nalengi Nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insyaallah de najaji iya tu. Iyanaro nakkeda te pakai salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab. Penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kayalami rippa'na to, maka dipatemmakangi korang ale nappaki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura dipatemmaka korang alewe. Nah, maka je itu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai korangnge. Tannia je sitongenna pabbura tau kuttu ye, alomoammi ku ilalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengi Puang Allah Ta'ala, onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengi, yalengi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yaletti Nabitta, itambai mopa. Nih, iyana tu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengi. Macilaka tongengi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi, yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng a 10. Jadi kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pabonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tamaranaka, de apa nessa naseng kamu pabonusna iya serae. Nanappa ero ciddi dosana. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Itu ya ampai ba makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Maka ega paddoangeng pura upagguruangengngi, naraka pura nipodang, makkeda engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe, napau naraka, suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutui pintukku aja natama. Maka naro, maka pike kapi meto lattama ko de na tattutu di pintunna naraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iyatu tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iyatu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua aksana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Quran aleta, iya matotu naibaca, ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa lai werrung, ya berrungang ko pala lima. Denia miccui, ya berrungangi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongi. Iya, mandi ayat. Iya, ya berrungammi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringang paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu ya roto. Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe ladda dotta ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkadaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kan maega. Na iyana tu de na gaga paddoang accau ega ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate. Yo pui di ya capa apu mi ato pa. To mabiasa na matinro. Ka tau pa, lappana labakna. Itu betul kan. Sigessa namo engka nguleng ulunna matinro di. De jega na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampai adenang kau masela pa makkeda me mate dau masela. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pasenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jummai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, dari Mesir. Narampei makkada, iya ko naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilata idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuanganna adda larikko, masemmeng-semmengngi teppa nalaringi. Bettuang aja taddareke, adda lari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalaku ko engka tasalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iya ko engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, teppa ilegga iya tu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de na masessa. Wedding jaji engka mui lasa, tapi de na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo cia apa aja, tete. Engka engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu, maneng ko mana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu, maga ka aje pacilakana. Wah, nappa, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. De gaga. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, Engka kesalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderriki, manu, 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 ai lai tambaini, lai babbani iya tu. Tapi iya ko engka anak-anak ka kesalahanna, nigetti doccilinna, teppa maddumasi ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, ai capu-capuni iya tu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyana tu ampai yatengngi maddareke, pa maka tega tau nappai, maneng kemana bolo, mako tuli kalapa kemana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Taala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara gini, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing." Akkeda bani, "Puang, de kasi utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi we malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka, Puang. Melo ka makasiwiang." Pakiro bettuanna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena, naseng maneng kamana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng kamana lasa tuli melo monro, de manana melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede teppa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang nappasangang iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge, makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Taala, ipalece Puang Allah Taala. Apa napoji tu Puang Allah Taala kipalece? Napoji. Iyana tu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Taala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawae. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakkoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Taala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ga bicaranna jolo. De na teppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mebe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang ni atinna tu. Namo anu masussa malomo to. Makkuang Allah Taala makotoro. Napoji narekko engkai atanna tuli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Taala. Iyanatu ampai engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Taala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku nessa. Engka tau millau doang mako, tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu polokko Puangnge sibawa ko, we, de, itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajangi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Taala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangngi, kade magi ro moto ka na de to gaga, matae samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongngi, namo de tassempajang, aja takkeda to lopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro tamangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongngi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natennang tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sere'na esso makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iyatu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya, pelamo to? Iya, namo iya mero tapala, insyaallah. Ya, ko de tapala iyaro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala i cata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Iya. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Puang makkatenni toncina atie yang membolak-balikan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okki lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iya tu, teppai kan massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangngi makkeda, tapattettekeng Puang teppai ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujama pakkasiwiangngi. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongangngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Itu? Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya, idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali. Jadi, wa rahmatuka arja indi min amali. Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. To? Tapalani. Jadi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susu koro tujunna jantungnge ro, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, Allahumma ghafiratuka ausia min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iyako kegi meta pake. Iyako salah de tulle mala tellu ciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrotta mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makkoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau'i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan salatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoroi. Idi makkasiwiang de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisingeng tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara pi kita menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf kita tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat, makkeda taruntung ke paccarama, makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau icita icidi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi, iyaro ko to makkasiwiang makkoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makkoro, berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nak bilang pahala. Iya. Makanya makko makkeda Nabitta, degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ku ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga nakene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, "Wah, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panrita, harus kembali semua kepada Allah. Makanya, Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Maka we pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat. Nasaba isuro ka gere anakku. Kemudian ditegur Nabi Ibrahim. "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunruk untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuangenna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makko paddisengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to. Nacapa mana tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya kongka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengang he. Tapi iya ko 100 ni sebbu mammula ni mappikkiri, wai seko je golla kassi natuju iya ko iya. Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale, sisala. Iya ko makkeda puji riale artinya ria. Iya ko ipabbasa Indonesia, ikada ria. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadah e pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutui. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yo pu idi maderri, tapi engka tu dosa ko, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren ite diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi 3 puleng, ya mubbani lasa mata e. Ya nadapi 5 puleng, mubbani semmeng e. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian, kada tu teddeng agaganna nanae ku pasikola agamai. Makkeda mangke mani anakku ko pesantren e pangamana. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajuna maga. De napanga, la iuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian, saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi, iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi, de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa e lau baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasengengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. De tona marajing na iya ku jama iyaro Pak Bu, 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. De nagenna. Pak ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau iya ribacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna misulla. De nakedo, Bang. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko nabitta mattutu mata, ko temanna maringeng musedding, pada ko matana iko tamai wettue samanna minassabarna to makasiwiang. Makanya tau mappaham koro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau'i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoroi. Idi makasiwia de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisinga tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara pi kita menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf kita tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera kong kamatu pendapat, makkeda taruntung ke paccarama, makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nangka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau cita ciddi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi, iyaro ko to makkasiwiang makoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makoro, berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nak bilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ku ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga nakene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, "Wah, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nassabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nassabari nakkeda tau panritae, harus kembali semua kepada Allah. Makanya, Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Maka doe pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat. Nasaba isuro ka gere anakku. Kemudian ditegur Nabi Ibrahim. "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunruk untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuangenna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makko paddisengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau de'na nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangeng de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga aga-aga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya, ko engka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je golla kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale, sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko pabbasa Indonesia, ikkeda riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadah e pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro ko ku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutui. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yopu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu. Iya tu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, iya tu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonrima dosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak, ya nama kua, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya, mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai natanata ko tu tassidekkang untuk nakkibua tae laleng. Pasti nengka tau molai. Tattaki malolongeng appalang. Iyana tu pa appalang. De nanijama bettuanganna lalo mi tae na tau malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Kan makkiro. Jadi pengakuan itu nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nengka wasumbang ko masigi ustaz, de nengka wanu," de. Masing-masing orang punya kelebihan, Pak Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to me matinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacagi Fatihah alewe. Makkiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Kono kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, na misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringangi, aja tamasela makkeda bakkiringangi dui aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakkana tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Ita sakamai ko massikola pesantren ita diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubbani lasa mata. Ya nadapi limampuleng, mubbani semmengnge. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian kada tu teddeng agaganna nanae ku passikola agamai. Makkeda mangka mani anakku ko pesantren pangamanan. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajunna maga. De na panga la yuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda onna makkeda pammase. Jadi iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasangengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak, Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. Iya. De nagenna, Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau, iya ribacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna mi sulla. De nakedo, Bang. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa tania gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, kan Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iya tu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iya ko mututui matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Kan makkiro? De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iya ko engka tau millau doang, na de to natutui matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iya tu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja seddi ko tatutui matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutui matatta. Tabukkai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkeda amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkeda, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ado? Kan mega tau de nisseng ero. Makkeda, "De nisseng tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi." Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkeda, appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iya tu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli iya toro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pa iya tu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajangni. Iyopo ko iyatoro'i sempajangnge makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Itu, itu. Iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu, itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tame wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iya tu, matanra iya tu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to sujud. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11 dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to sujud subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi tu, weddingi tambai doang, ajani palleng-palleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, iya ko sujud ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Taala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i ruwe, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkania motoro koro taggoncingang lommo garo, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Taala, angillauni. iyanatu onrong kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega motu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu nawedding tonroi ro mappasisumpung, na maka motu ega wedding tonroi ye. Iya, iya manatu ku iya mana ru jamae de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massi nyawae terri, padahal dia tu metterri. Engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Akko mani batena melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati tu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Taala. Di sujud terakhir. De, nennia ji suju paccappureng, yang penting sujuki, tapi tapassuju manengngi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engkai watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerrang manenni, engkani motoro'na ningerrang, sapinna ningerrang, eti'na ningerrang, nappa maneng ya manu'na, kamanani, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerrang maneng, pakkanreang aga do, nasuju, suju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko sujuki tapasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangeng langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De natajeng laporan malaeka. Apa iya tu malaeka e kan engka tugasna. Okko ije langi e tu monro yasengnge malaeka. Iyami nano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaeka e ko tugas. Iyana ko lino, lokko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaeka e. Iya ko subui no i malaeka pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni e, na melo natimpa siangnge menre ni ro malaeka pajaga wenni e. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, "Rewe no iko, selesai tugasmu." Iya sipatterui, arewe ro matu nosi. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyanatu ampai Nabitta nala dasar tu manu laiye. Makkeda iya nemmoni manu laiye, illau dokko. Ko moni manu laiye, tania manu birangnge. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laiye. Iya nemmoni manu laiye nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iyatu manu'e, manu laiye, nita malaeka'e. De noni bawang. Iya. Nita malaeka'e. Iyanatu ampai manu'e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyanatu nalolongeng tau moto'e massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu, moni si. No si malaeka pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu'e tu naita. Nappani tu manu'e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang nenre macekkeng, dena engka nalai mangaribi iya tu manu'e yawa. Iya. Itu manu'e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu'e, iya naenre na malaeka'e noni. Iyanatu nakkeda to panritae manu'e banna macciori. Iya nonnona manu'e, jokka tono massappa dalle. Yupui di, depa noni manu'e to teddeng. Pallalu dalle. Jadi, iya. Jadi dasar itu, iyanatu ampai marepa ro waccarama makkeda, Aja tasalai masigi e ko pusa mopi, iyana mapettang mopa lalengnge tita, depa tita lalengnge rewa, aja tarewa jolo, onro moki masigi, massikiri-sikiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena to sila da murusui. Yo pomi narekko mapettang mopi, iya manawita pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tette dua engka tai silalu-lalu ko pasada ku aga mana napi ko tette kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manani te palalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangi kia, makkeda, iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang seperti sedekah, rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentui, na tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau tuli monrongi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle namitai nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttue. Jaji akkareso mokki, agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, maga yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, masserring ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak katu pegawai sara makoro, alena maneng massengi. Jadi dinami meta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tanni, iya ko iko bamu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Ayanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jaman, apa itu imangnge jama-jamang mate, pak mate pinappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hai. Panaganna sitaung na mega metolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima donna, tarima donna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge narekko jama-jamatta makkeda murusu tongan, de naga kesempatan maddara, engka mutu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suruh bacai imangnge mi, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasempa, iyanaro de nasempa kasi mana lo maddara, lo maggalu maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu donna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabat." Tapi ko tania imang aja ni pake. Pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Ya de to, maderri upake. Maderri to de. Ya miseddi ko, waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo, tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ta makko itu perjuangan. Iya miko mappangajian ina mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap oke insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to pernah tama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkeda iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkappoi. Ini penting juga, sampaikan. Mesti engka ciddi takkapoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikirimi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalata, namo lakkaita, namo baineta de to nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai millau doang. Ya ko moloi ni susah, wedding ni pakai ya tu. Jadi usahakan inengka amalata aja ni rupi tamanengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko, perut sebelah kiri. Nappai baca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, koro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, Iyanatu nakkeda tau panritae, pakai salama, kemudian yang kedua, patemmakangi Korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka Korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panrita, patemmakangi Korang alemu setiap waktu sholat. Kadeni rulle ko to memang patemma Korang to, iya ko bicara lahereng, makkeda patemma Korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma Korang, tette 5 pi arewe napatemma. Iyanaro ampai engka nalengi Nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah ketellu, nappa ibaca Qul Huwallahu ketellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insyaallah de najaji iya tu. Iyanaro nakkeda te pakai salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab. Penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kayalami ripa'na to, maka ripatemmakangi Korang alena paki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura nipatemmaka Korang alewe. Nah, maka je itu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai Korangnge. Tania je sitongenna pabbura tau kuttu iye. Alomoammi okki lalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengi Puang Allah Ta'ala. Onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengi, yalengi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yaletti Nabitta, itambai mopa. Nih, iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengi. Macilaka tongengi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi, yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng 10. Jadi kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pabonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tamaranaka, de apa nessa naseng kamu pabonusna iya sera e. Nanappa ruci di dosana e. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Itu ampai Pak makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Makai kapadonga pura upagguruangengngi naraka pura nipodang, makkada engka ga wedding nabaca umma'ku na de natama okkoe, napau naraka suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutui pintukku aja natama. Maka naro, maka pike kapi meto lattama ko de na tatutu di pintunna naraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iyatu tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iyatu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yopo idi Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua aksana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Korang aleta, iya matotu naibaca, ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa lai werrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongi. Iya, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insyaallah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu ero to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas, iyanaro tabaca. Aja na malampe ladda doatta ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala, ai nulle tette siddi pitu matinro. Pomi maneng ibaca. Iye, pa engka kittaku, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca, ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de ka maega. Na iya na tu de na gaga paddoang accau ega ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate. Yo pui di ya capa apu mi atau apa? To mabiasa na matinro. Ka tau pa, lappana labakna. Itu kan sigessa namo angka ngulang ya ulunna matinro ni. Ni jega na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangeng. Liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampai adena kau masela pa makkeda me mate dau masela. Makkeda witau pa engka tonga to hasa tau runtu makoro dareke paga. Cede-cede tappa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng ero. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri kong kacedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doa to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawae. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ga bicaranna jolo. De na teppa langsung. Maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite pa. Mepe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang niatinna tu. Namo anu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku nessang. Engka tau millau doa mako tu yopu idi engka to tau millau doa. Alena matoro i Puangnge, alenga anu polokko Puangnge sibawa ko. Weh, weh, de, de. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajangi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa pesaddi bawangi kade. Magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda tollopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro tamangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi sedding namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namukkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyama-nyama sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sere'na esso makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iya. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iya tu. Maka dete syahadat pammulang. Ero tapala, insyaallah. Iya ko de tapala, iyaro makunru tongangi. Akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okki lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iya tu, teppai ka massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangnge makkeda, "Tapattettekenga Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujamu pakkasiwiangngi." Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongangngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya, idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. Tomena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Toh? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna wettangnge sebelah kiri. Lima tauwe tillau kiri makkoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susu koro tujunna jantungnge ro, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, Allahumma ghafiratuka ausia min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iyako kegi meta pake. Iyako salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan salatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoro. Idi makkasiwiang de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisinga tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara pi kita menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf kita tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau icita icidi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi iyaro ko to makkasiwiang makoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makoro berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nabilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogi e melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga nakene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, "Wah, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panritae, harus kembali semua kepada Allah. Makanya, Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Maka we pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat. Nasaba isuro ka gere anakku. Kemudian ditegur Nabi Ibrahim. "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunruk untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuangenna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makko paddisengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangeng de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga aga-aga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya, ko engka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammulani mappikkiri, "Wai, seko je golla kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko marajani, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale, sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko ipabbasa Indonesia, ikkeda riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadah e pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro ko ku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutui. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yopu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu. Iya tu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, iya tu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tetta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonroi madosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak ya nama kuat, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya Mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai natanata ko tu tassidekkang untuk nakkibua tae laleng. Pasti nengka tau molai. Tattaki malolongeng appalang, iyana tu pa appalang. De nanijama bettuanganna lalo mi tae na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Kan makkiro. Jadi pengakuan mi tu, nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nangka wasumbang ko masigi, Ustaz, de nangka wanu." De, masing-masing orang punya kelebihan, Pak, Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to me matinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makkiro. Cuma idi biasa iya pa to mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Ko kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, na misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringangi, aja tamasela makkeda kiringangi dui aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakkana tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren ite diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi 3 puleng, mubbani lasa mata e. Ya nadapi 5 puleng, mubbani semmeng e. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian kada tu teddeng agaganna anak e ko passikola agamai. Makkeda mangke mani anakku ko pesantren e pangamana. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-baju namaga. De napanga, la iuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, degaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda onna makkeda pammase. Jadi iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasangengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak Bu, 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. Iya. De nagenna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau iyaro ibacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna misulla. De nakedo, Bang. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Esso tania gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, kan Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iya tu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iya ko mututui matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Kan makkiro? De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iya ko engka tau millau doang, na de to natutui matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iya tu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutui matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutui matatta. Tabukai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkeda amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkeda, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ado? Kan mega tau de nisseng ero. Makkeda, de nisseng tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi. Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkeda, appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iya tu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli iya toro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pak, iya tu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko iyatoro'i sempajangnge makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Itu. Iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tamai wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iya tu, matanra iya tu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to suju. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11 dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to suju subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi tu, weddingi tambai doang, ajani palla-paleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, iya ko suju ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Taala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i ruwe, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkania motoro koro taggoncingang lommo garo, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe makkeda dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Taala, angillauni. Iyanatu onrong kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega motu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu nawedding tonroi ro mappasisumpung, na maka motu ega wedding tonroi ye. Iya manatu ku iya mana ru jamai de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massi nyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani abate na melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Taala. Di sujud terakhir. De, nennia ji sujud paccappur, yang penting sujuki, tapi tapassuju manengngi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engkai watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerrang maneng, engkani motoro'na ningerrang, sapinna ningerrang, eti'na ningerrang, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerrang maneng, pakkanreang aga do, nasuju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko sujuki tapasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangeng langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De natajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kan engka tugasna. Okko ije langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika e ko tugas. Iyana ko lino lokko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika e. Iya ko subui no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni e, na melo natimpa siangnge menre ni ro malaika pajaga wenni e. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, rewe no iko, selesai tugasmu. Iya sipatterui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai nabitta nala dasar tu manu laiye. Makkeda iya nemmoni manu laiye, illau dokko. Ko moni manu laiye, tania manu birangnge. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laiye. Iya nemmoni manu laiye nasa nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu e, manu laiye, nita malaika e. Denoni bawang. Iya. Nita malaika. Iyana tu ampai manu e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu, moni si. No si malaika pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu e tu naita. Nappani tu manu e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang denre macekkeng, de nengka nalai mangaribi tu manu e yawa. Itu manu e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu e, iya nenre na malaika e noni. Iyana tu nakkeda to panrita manu e banna maccuri. Iyanno no na manu e, jokka tono massappa dalle. Yo pui di depa noni manu e to teddeng. Pallalu dalle. Jadi, iya. Jadi dasar itu, iyana tu ampai be marepa ro waccara mama makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi. Iyana mapettamo pa laleng e tita depa tita laleng e rewa. Aja tarewa jolo onro moki masigi massikiri-sikiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena to sila da murusui. Yo pomi narekko mapettammopi, iya manawita pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tatte dua engka tai silalu-lalu ko pasae dakku aga mana napi ko tette kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manenni te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangi kia, makkeda, iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang, seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentu, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau tuli monrongi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle namitai nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki, agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, maga, yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, de na cocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammu tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, masserring ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak katu pegawai sara makoro, alena maneng massengi. Jadi dinami meta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tanni, iya ko iko bamu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Ayanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jaman, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pinappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hai. Panagenna sitaung na mega metolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima donna, tarima donna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddara, engka mutu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suruh bacai imangnge mi, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasampa, iyanaro de nasampa kasi mana lo maddara, lo maggalu maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu donna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabat." Tapi ko tania imang aja ni pake. Pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Ya de to, maderri upake. Maderri to de. Ya miseddi ko, waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo, tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi ipake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ta makko itu perjuangan. Iya miko mappangajian ina mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to pernah tama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkeda iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkapoi. Ini penting juga, sampaikan. Mesti engka ciddi takkapoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi iyaro. Istilahnya namo sikirimi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan iyaro, de gaga tau missengi makkeda engka amalatta, namo lakkaita, namo baineta de to nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai millau doang. Ya ko moloi ni susah, wedding ni pakai ya tu. Jadi usahakan inang ka amalatta aja ni rupita manengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko, perut sebelah kiri. Nappai baca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makkantoroki, massikolaki, koro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, Iyanatu nakkeda tau panritae, pake salama, kemudian yang kedua, patemmakangi Korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka Korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panrita, patemmakangi Korang alemu setiap waktu sholat. Kadeni rulle ko to memang patemma Korang to, iya ko bicara lahireng, makkeda patemma Korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma Korang, tette 5 pi arewe napatemma. Iyanaro ampai engka nalengi Nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insyaallah de najaji iya tu. Iyanaro nakkeda te pake salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab. Penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kayalami rippa'na to, maka dipatemmakangi Korang ale nappaki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura dipatemmaka Korang alewe. Nah, maka je itu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai Korangnge. Tannia je sitongenna pabbura tau kuttu iye. Alomoammi okki lalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengi Puang Allah Ta'ala, onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengi, yalengi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yaletti Nabitta, itambai mopa. Iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengi. Macilaka tongengi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi, yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng 10. Jadi kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pa bonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tama ranaka, de. Apa nessa naseng kamu pa bonusna iya sera e. Nanappe ruci di dosana e. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Itu ya ampai ba makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Makai kepadonga pura upagguruangengi naraka pura nipodang, makkada engka ga wedding nabaca umma'ku na de natama koe, napau naraka suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutui pintukku aja natama. Maka naro, maka pike kapi meto lattama ko de na tattutu di pintunna naraka. Makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iyatu tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iyatu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua aksana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Korang aleta, iya matotu naibaca, ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa lai werrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongi. Iya, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu ero to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas, iyanaro tabaca. Aja na malampe ladda doatta ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala, ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de ka maega. Na iya na tu de na gaga paddoang accau ega ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate. Yo pui di ya capa apu mi ato pa. To mabiasa na matinro. Ka tau pa, lappana labakna. Itu kan sigessa na mo engka ulang e ulunna matinro ni. De jega na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampa iya de nengka umasela pa makkeda me mate, de umasela. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pesenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jummai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, dari Mesir. Narampei makkeda, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuangenna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppa dalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalaku ko engka tasalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala. Teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de na masessa. Wedding jaji engka mui lasa, tapi de na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo ciapa aja, tete. Engka engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu. Maneng ko mana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu. Mage ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. De gaga. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderri manu, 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 ai lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kesalahanna, nigetti doccilinna, teppa maddumasi ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, ai capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatengngi maddareke, pamaka tega tau nappai, maneng ka mana bolo, makko tuli kalapakang mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara gini, aja na tabbasara, Pak, ko meki mabbasara marejing." Akkeda bani, "Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi, we, malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka, Puang. Melo ka makkasiwiang." Makkiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng ka mana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng ka mana lasa tuli melo monro, de mana na melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede teppa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng ero. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasengi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawa'e. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle, iteppu ya ri pakkoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji tidi, mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De nateppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mebe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang ni atinna tu. Namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku nessa. Engka tau millau doang mako, tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu polokko Puangnge sibawa ko, we, de, itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajangi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni, samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi kade. Magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda to lopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro ta mangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding tappa matennang. Minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki serenna so makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iyatu. Maka dete syahadat pamulang. Iya, itu yang penting. Ya pelamo to? Iya, namo iya mero tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangang iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada mi itu ya muqallibal qulub, iya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddoangeng itu yang untuk doakan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okko lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iya tu, teppai ka massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangngi makkeda, tapattettekengnga Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujama pakkasiwiangngi. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongangngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan iya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya. Iya, idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Toh? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susuku ro tujunna jantungnge ro, ipatadangngi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu ciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi pagalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddare'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala dan nelenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau'i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, Standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi. Bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoroi. Idi makasiwia de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisinga tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara pi kita menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf kita tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera kong kamatu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pamasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nangka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau cita ciddi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi iyaro ko to makkasiwiang makoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makoro berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nak bilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amalakna, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga na kene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, wah, duppa ka ase maega. Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panrita, harus kembali semua kepada Allah. Makanya Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Makkeda, we, pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat, nasaba isuro ka gere anakku. Kemudian ditegur Nabi Ibrahim. Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunruk untuk kau sembelih. Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuangenna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makkopa disengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko passetangan de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga aga-aga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya, kongka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengang he. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je golla kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale. Sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko ipa bahasa Indonesia, ikada riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadae pole kui alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu, yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutu'i. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yopu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakibbua ai dosa, dosa mega ega dosane tu, yatu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibbua polisi tidur, yatu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibbuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonroi madosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak, ya, nama kua, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya, mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai, natanata ko tu tassidekkang untuk nakibbua tae laleng. Pasti nengka tau molai, tattaki malolongeng appalang, iyana tu pa appalang. De nanijama bettuanganna lalomi tae na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Kan makkiro. Jadi pengakuan itu nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nangka wasumbang ko masigi ustaz, de nangka wanu," de. Masing-masing orang punya kelebihan, Pak Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to memang tinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makkiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Kono kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, na misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringang, aja tamasela makkeda ikiringang idu aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakkana tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren itu diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubbani lasa mata e. Ya nadapi limampuleng, mubbani semmeng e. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian kada tu teddeng agaganna nanae ku pasikola agamai. Makkeda mangka mani anakku ko pesantren e pangamanan. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajuna maga. De na panga, layuji wi tu. Gitu. Diuji, memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, degaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda onna makkeda pammase. Jadi iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasangengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak, Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. Iya. De nagenna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau iyaro ibacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna mi sulla. De nakedo, engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, karena Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Kan makkiro? De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Ah, dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutu'i matatta. Tabukkai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkeda amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ga tau maderri makkutana makkeda, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ado? Kan mega tau de nissengngero. Makkeda, de nissai tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi. Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkeda, appa tanrana ibadah itu kui tarimani. Appa tanrana. Ibadae kui tarimai, termasuk paddoangengnge kui tarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iya tu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli iyatoro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pa iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko iyatoro i sempajangnge, makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sirepa nasa aja banna jolo. Ah, itu. Iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tamai wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iya tu, matanra iya tu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to sujud. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11 dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to sujud subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palleng-palleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, iya ko sujud ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Taala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i rue, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkani motoro koro taggoncingang lommo garo, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabita tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Taala. Angin launi, iyanatu onro kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nrulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega mo tu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka mo tu ega wedding tonroi ye. Iya, iya manatu ku iya mana ru jamai de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massi nyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani batena melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Taala. Di sujud terakhir. De, nennia ji suju paccappur, yang penting sujuki, tapi tapassuju manengi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engke watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerra maneng, engkani motoro'na ningerra, sapinna ningerra, ngeti'na ningerra, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerra maneng, pakkanreang aga do, nasuju, suju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko suju kita pasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangeng langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Taala. De natajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kan engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika e ko tugas. Iyana ko lino lo ko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika e. Iya ko subuh no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni, na melo natimpa siangnge menre ni ro malaika pajaga wenni. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, "Rewe no iko, selesai tugasmu." Iya sipatterui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengah benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laiye. Makkeda iya nemmoni manu laiye, illau dokko. Ko moni manu laiye, tania manu birangnge. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laiye. Iya nemmoni manu laiye nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu e, manu laiye, nita malaika e. Denoni bawang. Iya. Nita malaika e. Iyana tu ampai manu e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu, moni si. No si malaika pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu e tu naita. Nappani tu manu e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang nenre macekkeng, de nengka nalai mangaribi iya tu manu e yawa. Itu manu e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu e, iya nenre na malaika e noni. Iyana tu nakkeda to panrita e manu e banna macciori. Iyanna nona manu e, jokka tono massappa dalle. Yo pui di, depa noni manu e to teddeng. Pallalu dalle. Jadi, iya. Jadi dasar itu, iyana tu ampai marepa ro waccara mama makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi. Iyana mapettang mopa lalengnge tita, depa tita lalengnge rewa. Aja tarewa jolo, onro moki masigi, massikkiri-sikkiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena to sila da murusui. Yo pomi narekko mapettang mopi, iya manawi ta pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tatte dua engka tai silalu-lalu ngoko pasae, dakku aga mana napi ko tetta kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manani te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangi kia, makkeda, iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang, seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentu, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau tuli monro mi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle namita nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki, agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. De pa nabattai nengka, massarring ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pakka tu pegawai sara, makkoro, alena maneng massengi. Jadi dinami metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ko iko bammu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Ayanna mo narekko idi bang na tania to idi memang mancaji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jaman, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hais. Panagenna sitaung na mega metolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuanna tau sabbara tongeng pa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima donna, tarima donna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge, Narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddare, engka mutu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suruh bacai imangnge mi ya, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasempa, iyanaro de nasempa kasi mana lo maddare, lo maggalung maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu donna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabat." Tapi ko tania imang aja nipake. Pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Iya de to, maderri upake. Maderri to de. Iya miseddi ko waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iyatu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ta makko itu perjuangan. Iya miko mappangajian ina mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to penatama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkeda iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkapoi. Ini penting juga, sampaikan. Mesti engka ciddi takkapoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikirimi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalata, namo lakkaita, namo baineta de tau nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai millau doang. Ya ko moloi ni susah, wedding ni pakai ya tu. Jadi usahakan inengka amalata aja ni rupi tamanengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko perut sebelah kiri. Nappa ibaca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, koro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pakai salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panritae, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Kadeni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahereng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe na patemma. Iyanaro ampai engka nalengi nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insyaallah de najaji iya tu. Iyanaro nakkeda te pakai salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab. Penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, Ka iyalami rippa'na to, maka ripatemmakangi korang alena paki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge kan purani patemmaka korang alewe. Na maka je tu gampangnge. Jena jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai korangnge. Tannia je sitongenna pabbura tau kuttu ye. Alomoammi ku ilalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengngi Puang Allah Ta'ala, onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengngi, yalengngi nabi-nabi maddioloe hadiah, la yalettui Nabitta, itambai mopa. Nih, iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda ya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengngi. Macilaka tongengngi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi. Yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng a 10. Kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pa bonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tama ranaka, de. Apa nessa naseng kamu pa bonusna iya sera e. Nanappa ruci di dosana e. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Itu ampai pa makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Makai kepadonga pura upagguruangengngi naraka pura nipodang, makkada engka ga wedding nabaca umma'ku na de natama okkoe, napau naraka suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutui pintukku aja natama. Maka naro, maka pike kapi meto lattama ko de na tattutu di pintunna naraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iya tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iya tu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yopui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua aksana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi korang aleta, iya matotu naibaca ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa lai werrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongi. Iya, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu ero to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe la da dota ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kitta ku, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkadaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kam maega. Na iyana tu de na gaga paddoang accau egai ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang rue sibawa watakkalewe. Itu ampai yasa to matinro to mate. Yopui di ya capa apu mi atau apa? To mabiasa na matinro. Ka tau pa, lappana labakna. Itu kan sigessa namo angka ngulang ya ulunna matinro ni. Dia jaga na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampai adenang kau masela, pa makkeda me mate, dau masela. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pesenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jumai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Dari Mesir. Narampei makkada, "Iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah." Bettuanganna addalarikko, masem-masemmengngi teppa dalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalaku ko engka tasalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, natappa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, tappa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de'na masessa. Wedding jaji engka mui lasai tapi de'na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo ciapa aja, tete. Engka tau makkuatu, maneng kemana uttu tuli mangilu, maneng kemana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu. Mage ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. De gaga. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde docilinna. Teppa igetti docilinna, teppa mewah. Maderiki, manu, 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 lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kesalahanna, nigetti docilinna, teppa maddumase ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, wai, capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatengngi maddareke, pamaka tega tau nappai, maneng kemana bolo, makko tuli kalapa kemana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, Pak, ko meki mabbasara marejjing." Akkeda bani, "Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi, we, malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka, Puang. Melo ka makasiwiang." Makkiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng kamana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng kamana lasa tuli melo monro, de manana melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, Pak, engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede tappa, wah, masussa, de. Dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasengeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasengi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo milo do to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napujie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ga bicaranna jolo. De na teppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mepe minra di arisang. Itu, makkiro. Na, tapi iya te ko masennang ni atinna tu. Namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita, de nillau. De nangillau makkeda lengako Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Taala, idi pabbage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku dessa. Engka tau millau doang mako, tu yopo idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu polokko Puangnge sibawa ko, weh, dede. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajangi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Taala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi kade. Magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iya tu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda tollopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro tamangillau. Iteddu memang tu iya tu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge, de to gaga yanre, de to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge, illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyama-nyama sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sere'na esso makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungakko hawa poloki lalenna suruga, tamukki lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iya tu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pala mo to? Iya, namo iya mero tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala i cata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napa la te? Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikan hati manusia, pattettekeng atikku pangokki lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iya tu, teppai kan massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangngi makkeda, "Tapattettekengnga Puang teppai ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujamu pakkasiwiangngi." Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongangngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan iya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladde ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Itu? Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya. Iya, idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali. Jadi, wa rahmatuka arja indi min amali. Pammasetami Puang maladde uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. To? Tapalani. Jadi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladde itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng wali. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, agasanna wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susuku ro tujunna jantungnge ro, ipatadangngi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iyako kegi meta pake. Iyako salah de tulle mala tellu ciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki bunga tamaki tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala dan nelenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombo narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoroi. Idi makkasiwiang de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisingeng tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara pi kita menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf kita tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau icita icidi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi, iyaro ko to makkasiwiang makoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makoro, berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nak bilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki? Makkeda mabbaluka usogi. Tennia ti di nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga na kene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, "Wah, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari de na mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panrita, harus kembali semua kepada Allah. Makanya Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Maka we pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat. Nasaba isuro ka gere anakku. Kemudian ditegur Nabi Ibrahim. "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunru untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuanna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makkopa disengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga gaga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Ya kongka dita 1000 rupiah tassumbangeng, ya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je gola kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale. Sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko pabbasa Indonesia, ikkada riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadah e, pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutu'i. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yo pu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu, iya tu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, iya tu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonrima dosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak ya nama ko, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya, mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai natanata ko tu tassidekkang untuk nakibuatai laleng. Pasti nengka tau molai. Tettaki malolongeng appalang. Iyana tu pa appalang. De nanijama bettuanganna lalo mitai na tau malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nana mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge napaki engka. Pitaunna mi bajai napa makkeda iya punna. Ika makiro. Jadi pengakuan itu nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nengka wasumbang ko masigi ustaz, de nengka wanu," de. Masing-masing orang punya kelebihan, Pak Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to memang tinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, napa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Ko kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, nah misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringang, aja tamasela makkeda bakkiringang idu aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakka'na tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren itu diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubbani lasa mata. Ya nadapi limampuleng, mubbani semmengnge. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian, kada tu taddeng agaganna nanae ku pasikola agamai. Makkeda mangke mani anakku ko pesantren pengamanan. Oh, bawangi baju-baju anakku taddeng baju-bajuna maga. De napanga, layuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian, saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi, iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi, de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasengengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Akka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai to panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak, Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. De nagenna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau iya ribacae. De nawedding tu mattimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna mi sulla. De nakedo. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, karena Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Engka makkiro. De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Ah, dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutu'i matatta. Tabukkai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkada amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkada, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ano? Kan mega tau de nisseng ero. Makkeda, de nisseng tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi. Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkeda, appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iyatu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo miko tuli iya toro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pak, iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko iyatoro'i sempajangnge, makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Ah, itu, itu. Iya tu. Engka makko. Nalai reppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu, itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tame wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iyatu, matanra iyatu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to sujud. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. De namarigaga. Baca 11 de namarigaga, de nakatellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to sujud subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palleng-palleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, yako sujud ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Ta'ala, bettuanna angillauko. Iya. Tapi ko to suju, aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i rue, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuanna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju napa kajili-jili pappeneddinna nasangkani motoro koro taggoncing alo moga, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, yako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Ta'ala. Angin launi, iyanatu onro kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega mo tu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka mo tu ega wedding tonroi ye. Iya manatu ku iya mana ru jamaah de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanya manyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massinyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani abate na melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Ta'ala. Di sujud terakhir. De, nennia ji sujud paccappur, yang penting sujuki, tapi tapasujud manengngi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engkai watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerrang manenni, engkani motoro'na ningerrang, sapinna ningerrang, iti'na ningerrang, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerrang maneng, pakkanreang aga do, nasuju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko sujuki tapasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangeng langsung to. Sisambung langsung siba Puang Allah Ta'ala. De natajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kang engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika e ko tugas. Iyana ko lino, lokko lino berarti tugas iya tu. Iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika e. Iya ko subui no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni, na melo natimpa siangnge menre nero malaika pajaga wenni. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang, makkeda, rewa no iko, selesai tugasmu. Iya sipatterui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laiye. Makkeda iya nemmoni manu laiye, illau dokko. Ko moni manu laiye, tania manu birangnge. Manu lai. Pa itu ko manu birang makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laiye. Iya nemmoni manu laiye nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu'e, manu laiye nita malaikae. Denoni bawang. Iya. Nita malaika. Iyana tu ampai manu'e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu moni si. No si malaika pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu'e tu naita. Nappani tu manu'e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang nenre macekkeng, de nengka nalai mangaribi iya tu manu'e yawa. Iya. Itu manu'e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu'e, iya nenre na malaikae noni. Iyanatu nakkeda to panritae manu'e banna macciori. Yennonnona manu'e, jokka tono massappa dalle. Yo pui di, depa noni manu'e to teddeng. Pallalu dalle. Jadi, iya. Jadi dasar itu, iyanatu ampai marepa ro waccarama makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi, iyana mapettamo pa lalengnge tita, depa tita lalengnge rewa, aja tarewa jolo, onro moki masigi, massikkiri-sikkiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena tu sila da murusui. Iyo, pumi narekko mapettammopi, iyo manawi tapappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tatte dua engka tai silalu-lalu ko pasae, dakku aga mana napi ko tetta kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manani te palalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangi kia, makkeda, iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang, seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentui, na tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum. Iya nengka tau tuli monro mi bolana mappala, de nakareso, tau kuttu iya tu dalle na mita nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki. Agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, massering ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak katu pegawai sara makoro, alena maneng massengi. Jadi dinami metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ku iko bammu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Ayanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jaman, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hai. Panaganna sitaung na mega mettolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima donna, tarima donna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddara, engka mutu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suruh bacai imangnge mi, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasempa, iyanaro de nasempa kasi mana lo maddara, lo maggalu maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu donna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Tapi ko tania imang aja nipake. Pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Iya de to, maderri upake. Maderri to de. Iya miseddi ko, waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo, tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ita makko itu perjuangan. Iya miko mappangajian ina mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to pernah tama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkeda iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan mesti engka ciddi yakkappoi. Ini penting juga sampaikan. Mesti engka ciddi takkapoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikirimi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalatta, namo lakkaita, namo baineta de tau nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai mello doang. Ya ko moloini susah, wedding dipakai ya tu. Jadi usahakan inengka amalatta aja nih rupi tamanengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko perut sebelah kiri. Nappa ibaca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola tabaca tu iyaro. Iya kongka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, kuro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pakai salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panritae, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Kadeni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahireng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe na patemma. Iyanaro ampai engka nalengi nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insyaallah de najaji itu. Iyanaro nakkeda te pakai salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab. Penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kayalami ripa'na to, maka ripatemmakangi korang ale nappaki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura nipatemmaka korang alewe. Nah, maka je itu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai korangnge. Tannia je sitongenna pabbura tau kuttu ye, alomoammi ku ilalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengi Puang Allah Ta'ala, onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengi, yalengi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yalettui Nabitta, itambai mopa. Iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengi. Macilaka tongengi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi. Yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng a 10. Kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pabonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tamaranaka, de apa nessa naseng kamu pabonusna iya sera e. Nanappa ruci di dosana e. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Iya tu ampai ba makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Maka ega paddoangeng pura upagguruangengngi, naraka purani podang, makkeda engkaga wedding nabaca ummakku na de natama okkoe, napau naraka, suroi baca, "Allahumma ajirni minan nar," lau tutui pintukku aja natama. Maka naro, maka pikir kapi meto lattama ko de tattutuni pintunna naraka. Nah, makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iyatu tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iyatu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna, bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua aksana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Korang aleta, iya matotu naibaca ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa lai werrung, ya berrungang ko pala lima. Denia miccui, ya berrungangi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asanna mandi ayat. Nabitta massurongngi. Iya, mandi ayat. Iya, ya berrungammi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringang paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu ya roto. Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe la ada dota ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kan maega. Na iyana tu de na gaga paddoang accau egai ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate. Yo pui di ya capa apu mi atau apa? To mabiasa na matinro. Ka tau pa, lappana labakna. Itu kan sigessa na mo angka ngulang ya ulunna matinro ni. Ni jega na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge, liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iya tu ampa iya de nengka umaseleng, pa makkeda me mate, de umaseleng. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pesenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jummai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Dari Mesir. Narampei makkeda, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuanganna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppa dalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalaku ko engka tasalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala. Teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de na masessa. Wedding jaji engka mui lasai tapi de na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo ciapa aja, tete. Engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu. Maneng ko mana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu. Maga ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. De gaga. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde docilinna. Teppa igetti docilinna, teppa mewah. Maderriki, manu, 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 ai, lai tambaini, lai babbani iya tu. Tapi iya ko engka anak-anak kesalahanna, nigetti docilinna, teppa maddumasi ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, ai, capu-capuni iya tu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyana tu ampai yatengngi maddareke, pa maka tu ega tau nappai, maneng ka mana bolo, makko tuli kalapakang mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Taala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing." Akkeda bani, "Puang, de kasi utarima sapacca ujiammu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi we malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka, Puang. Melo ka makkasiwiang." Pakiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko toli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng ka mana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng ka mana lasa tuli melo monro, de mana melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede tappa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng ero. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge, makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Taala, ipalece Puang Allah Taala. Apa napoji tu Puang Allah Taala kipalece? Napoji. Iyana tu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Taala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat e. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakkoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Taala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De na teppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite pa. Mepe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang niatinna tu. Namo anu masussa malomo to. Makkuang Allah Taala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Taala. Iyanatu ampai engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Taala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku nessang. Engka tau millau doang mako tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu polokko Puangnge sibawa ko. Weh, dede. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajengi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Taala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi kade. Magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda to lopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro tamangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding, tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natennang tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sere'na esso makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi, warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iya. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iya tu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pala mo to? Iya, namo iya mero tapala insyaallah. Ya ko de tapala iya ro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala i catat-catat iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Iya. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okki lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iya tu, teppai kan massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangnge makkeda, tapattettekeng Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujamu pakkasiwiangngi. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongangngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Itu? Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Eh Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya, idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali. Jadi, wa rahmatuka arja indi min amali. Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. To? Tapalani. Jadi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makkoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susuku ro tujunna jantungnge ro, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, Allahumma ghafiratuka ausia min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iyako kegi meta pake. Iyako salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makkoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau'i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan salatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuanna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoro. Idi makkasiwiang de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisinga tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara pi kita menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf kita tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau icita icidi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi iyaro ko to makkasiwiang makkoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makkoro berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nabilang pahala. Iya. Makanya makko makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogi e melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga nakene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, "Wah, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panritae, harus kembali semua kepada Allah. Makanya, Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Maka doe pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat. Nasaba isuro ka gere anakku. Kemudian ditegur Nabi Ibrahim. "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunruk untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuanna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makko paddisengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to. Nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangeng de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga aga-aga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya, ko engka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je golla kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale, sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko ipabbasa Indonesia, ikkeda riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadah e, pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutui. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yopu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu. Iya tu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, iya tu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tetta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonroi madosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak ya nama kua namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai, natanata ko tu tassidekkang untuk nakkibua tae laleng. Pasti nengka tau molai, tettaki malolongeng appalang, iyana tu pa appalang. De nanijama bettuangenna lalo mi tae na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Kan makkiro. Jadi pengakuan mi tu, nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nengka wasumbang ko masigi, Ustaz, de nengka wanu." De, masing-masing orang punya kelebihan, Pak, Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to me matinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang Sininna selleng arone, selleng makkunraie, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati. Kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makkiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Ko kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda, ko engka anakmu massikola agama, massikola, na misalnya monroi pesantrengnge, kiringengi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringengi, aja tamasela makkeda kiringengi dui aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakkana tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren itu diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi 3 puleng, mubani lasa mata. Ya nadapi 5 puleng, mubani semmengnge. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian, kada tu teddeng agaganna nanae ku passikola agamai. Makkeda mangke mani anakku ko pesantren pangamanan. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-baju namaga. De napanga, la yuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian, saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi, iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi, de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko hadis elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasangengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai to panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. Iya. De nagenna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau iyaro ibacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna misulla. De nakedo, Bang. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, kan Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de' nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de' nengka ujamai." Kan makkiro? De' witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de' to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutui mata karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai mata maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikkiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutui matatta. Tabukkai. Atau massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkeda amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkeda, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ado? Kan mega tau de' nisseng ero. Makkeda, "De' nisseng itarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi." Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkeda, appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iyatu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli iyatoro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pa iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko iyatoro'i sempajangnge, makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Itu. Iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tamai wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iyatu, matanra iyatu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to suju. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11, dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to suju subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi tu, weddingi tambai doang, ajani palla-paleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, yako suju ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Ta'ala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju, aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i ruwe, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkania motoro koro taggoncingang lommo garo, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Ta'ala. Angillauni, iyanatu onro kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nrulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Itu apa mega motu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka motu ega wedding tonroi ye. Iya manatu ku iya mana ru jamai de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massi nyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani abate na melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Taala. Di sujud terakhir. De, nennia je sujud paccappur, yang penting sujuki, tapi tapassuju manengngi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engkai watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerrang maneng, engkani motoro'na ningerrang, sapinna ningerrang, eti'na ningerrang, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerrang maneng, pakkanreang aga do, nasuju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko sujuki tapasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangeng langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Taala. De natajeng laporan malaeka. Apa iya tu malaeka e kan engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaeka. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaeka e ko tugas. Iyana ko lino, lokko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaeka e. Iya ko subui no i malaeka pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni e, na melo natimpa siangnge menre ni ro malaeka pajaga wenni e. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, "Rewe no iko, selesai tugasmu." Iya sipatterui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laiye. Makkeda iya nemmoni manu laiye, illau dokko. Ko moni manu laiye, tania manu birange. Manu lai. Pa itu ko manu birange di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasampa, iyanaro de nasampa kasi mana lo maddara, lo maggalung maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco motu donna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabats." Tapi ko tania imang aja nipake. Pegawai sara e mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Iya de to, maderri upake. Maderri to de. Iya miseddi ko, waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo, tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pa iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ta makko itu perjuangan. Iya miko mappangajian ina mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to penatama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkada iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkapoi. Ini penting juga, sampaikan. Mesti engka ciddi takkapoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikiri'mi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalata, namo lakkaita, namo baineta de to nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai mello doang. Ya ko moloi ni susah, wedding ni pakai ya tu. Jadi usahakan inang ka amalata aja ni rupi tamanengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko, perut sebelah kiri. Nappa ibaca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola, tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makkantoroki, massikolaki, kuro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pake salama, kemudian yang kedua, patemmakangngi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu, ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panrita, patemmakangngi korang alemu setiap waktu sholat. Ka deni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahereng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, dena mujokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe napatemma. Iyanaro ampai engka nalengi Nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo paso insya Allah siruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insya Allah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolang, insya Allah de najaji itu. Iyanaro nakkeda te pake salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab, penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kayalami ripa'na to, maka ripatemmakangi korang ale nappaki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura nipatemmaka korang alewe. Na maka je tu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai korangnge. Tannia je sitongenna pabbura tau kuttu iye. Alomoammi ku ilalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengi Puang Allah Taala, onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengi, yalengi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yalettui Nabitta, itambai mopa. Nih, iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengi. Macilaka tongengi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi, yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa ummakku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng 10. Kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pabonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tama ranaka, de, apa nessa naseng kamu pabonusna iya serae. Nanappa ruci di dosana. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Iya tu ampai ba makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoroi supaya umma'na wedding salama. Maka ega padonga pura upagguruangengngi, naraka pura nipodang, makkeda engka ga wedding nabaca ummakku na de natama okkoe, napau naraka, suroi baca, "Allahumma ajirni minan nar," lau tutui pintukku aja natama. Maka naro, maga pike kapi meto lattama ko de na tattutu di pintunna naraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iyatu tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iyatu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna, bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu. Dua aksana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat. Terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Korang aleta, iya matotu naibaca, ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa leiwerrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongi. Iya, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassappuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringang paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe ladda dotta ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala, ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kan maega. Na iya na tu de na gaga paddoang accau ega ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate. Yopu idi ya capa apu mi ato apa. To mabiasa na matinro. Ka tau pa, lappana labe'na. Itu kan sigessa namo angka ulang ya ulunna matinro ni. Ni jega na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampai adena kau maseleng, pa makkeda me mate, de au maseleng. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pesenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jummai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, dari Mesir. Narampei makkeda, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuanganna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppa dalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalaku ko engka tasalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala. Teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de na masessa. Wedding jaji engka mui lasai tapi de na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo ciapa aja, tete. Engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu. Maneng ko mana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu. Maga ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. De gaga. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kasalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderriki, manu, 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 ai, lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kasalahanna, nigetti doccilinna, teppa maddumase ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, ai, capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatengngi maddareke, pamaka tega tau nappai, maneng ka mana bolo, makko tuli kalapakeng mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing." Akkeda bani, "Puang, de kasi, utarima sapacca pa ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi we malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka, Puang. Melo ka makkasiwiang." Pakiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng ka mana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng ka mana lasa tuli melo monro, de mana na melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cedde-cedde tappa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng ero. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui-makkui pura yatoro na takko tassala, atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng, biasa kada maga siaje, itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat e. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu iyaro ipakoli-koli. De namarigaga, napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De nateppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite pa. Mepe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang niatinna tu. Namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi po bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku nessa. Engka tau millau doang mako tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu polokko Puangnge sibawa ko. Weh, de, itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajangi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni, samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi, kade magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda to lopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro ta mangillau. Iteddu memang tu, iya tu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding, tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sere'na esso makkeda baca, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi, warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iya. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iya tu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya, pala moto? Iya, namo iya mero tapala, insyaallah. Iya, ko de tapala, iya ro makunru tongangi. Akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Nah, iya. Yokku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula." Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napa la te? Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Puang makatenni toncina atie yang membolak-balikan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okki lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iya tu, teppai ka massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangnge makkeda, tapattettekeng Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujamu pakkasiwiangngi. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi aide, de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongangngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya, idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. To? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makkoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susuku ro tujunna jantungnge ro, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu ko meki tamaki bunga tamaki tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajangnga narekko Puang Allah Ta'ala de nalengnga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makkoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau'i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoro. Idi makasiwia de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisinga tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara pi kita menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf kita tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera kong kamatu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nangka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau icita icidi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi iyaro ko to makkasiwiang makoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makoro berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nabilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amalakna, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogi e melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga nakene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, "Wah, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nassabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nassabari nakkeda tau panritae, harus kembali semua kepada Allah. Makanya Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Maka doe pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat. Nasaba isuro ka gere anakku. Kemudian ditegur Nabi Ibrahim. "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunruk untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuangenna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makko paddisengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangeng de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga aga-aga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Ya kongka dita 1000 rupiah tassumbangeng, ya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je golla kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, Tania kapujiang, puji riale, sisala. Iya ko makkeda puji riale artinya ria. Iya ko pabbasa Indonesia, ikkada ria. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadah e pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutui. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yopu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakibbua ai dosa, dosa mega ega dosane tu, yatu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibbua polisi tidur, yatu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibbuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonroi madosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak, ya nama kuat, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya, mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai, natanata ko tu tassidekkang untuk nakibbua tae laleng. Pasti nengka tau molai. Tattaki malolongeng appalang, iyana tu pa appalang. De nanijama bettuanganna lalo mi tae na tau malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Kan makkiro. Jadi pengakuan mi tu nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nengka wasumbang ko masigi, Ustaz, de nengka wanu." De, masing-masing orang punya kelebihan, Pak, Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to me matinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makkiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Kono kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, na misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringang, aja tamasela makkeda ibakkiringang idu aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakka'na tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren ite diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi 3 puleng, mubbani lasa mata e. Ya nadapi 5 puleng, mubbani semmeng e. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian kada tu teddeng agaganna nanae ku pasikola agamai. Makkeda mangke mani anakku ko pesantren e pangamana. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajunna maga. De na panga la yuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, degaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda onna makkeda pammase. Jadi iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasangengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai to panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De tona marajing na iya ku ijama iyaro, Pak, Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. Iya. De nagenna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau iyaro ibacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna misulla. De nakedo, Bang. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, kan Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Engka makkiro. De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Ah, dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutu'i matatta. Tabukkai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro, makkada amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ka tau maderri makkutana makkada, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ano? Ka mega tau de nisseng ero. Makkada, "De nisseng tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi." Nga makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkada, appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iyatu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli iyatoro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pa iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko iyatoro'i sempajangnge makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Ah, itu, itu. Iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu, itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tamai wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iyatu, matanra iyatu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to suju. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11, dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to suju subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palla-paleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, iya ko suju ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Taala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i ruwe, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkania motoro koro taggoncingang lommo garo, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Taala. Angillauni, iyanatu onro kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nrulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega mo tu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka mo tu ega wedding tonroi ye. Iya manatu ku iya mana ru jamae de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massi nyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani batena melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angillauki ri Puang Allah Taala. Di sujud terakhir. De, nennia je suju paccappur, yang penting sujuki, tapi tapasuju manengi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engkai watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerra maneng, engkani motoro'na ningerra, sapinna ningerra, ngeti'na ningerra, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerra maneng, pakkanreang aga do, nasuju, suju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko sujuki tapasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangan langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De natajeng laporan malaeka. Apa iya tu malaeka e kan engka tugasna. Okko ije langi e tu monro yasengnge malaeka. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaeka e ko tugas. Iyana ko lino, lokko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaeka e. Iya ko subui no i malaeka pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni e, na melo natimpa siangnge menre ni ro malaeka pajaga wenni e. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, "Rewe no iko, selesai tugasmu." Iya sipatterui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laie. Makkeda iya nemmoni manu laie, illau dokko. Ko moni manu laie, tania manu birange. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laie. Iya nemmoni manu laie nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu e, manu laie, nita malaeka e. Denoni bawang. Iya. Nita malaeka. Iyana tu ampai manu e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu, moni si. No si malaeka pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu e tu naita. Nappani tu manu e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang denre macekkeng, dena engka nalai mangaribi iya tu manu e yawa. Itu manu e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu e, iya naenre na malaeka e noni. Iyana tu nakkeda to panrita e manu e banna macciori. Iyanno no na manu e, jokka tono massappa dalle. Yo pui di depa noni manu e to teddeng. Pallalu dalle. Jadi, iya. Jadi dasar itu, iyana tu ampai marepa ro waccara mama makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi. Iyana mapettang mopa laleng e tita, depa tita laleng e rewa. Aja tarewa jolo, onro moki masigi, massikiri-sikiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena to sila da murusui. Yo pomi narekko mapettang mopi, iya manawita pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tette dua engka tai silalu-lalu ko pasae dakku aga mana napi ko tette kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manenni te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangi kia, makkeda, iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang, seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentu, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau tuli monrongi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle namita nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki, agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, masserring ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak katu pegawai sara makoro, alena maneng massengi. Jadi dina mi metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ku iko bamu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Ayanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jamanna, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hai. Panagenna sitaung na mega metolai. Iya, iya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iyatu imangnge tu itarima doanna, tarima doanna. Iyanaro ampe makkeda, iye di imangnge, narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddare, engka mutu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suro bacai imangnge mi ya, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasempa, iyanaro de nasempa kasi mana lo maddare, lo maggalung maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco mo tu doanna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabat." Tapi ko tania imang aja nipake. Pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Ya de to, maderri upake. Maderri to de. Ya misaldi ko waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, "Iya nengkamo tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle." Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi ipake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iyatu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ta makko itu perjuangan. Iyami ko mappangajiangi na mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to pernah tama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkeda iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkapoi. Ini penting juga, sampaikan. Mesti engka ciddi takkapoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi iyaro. Istilahnya namo sikirimi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan iyaro, de gaga tau missengi makkeda engka amalatta, namo lakkaita, namo baineta de to nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai millau doang. Ya ko moloi ni susah, wedding ni pakai ya tu. Jadi usahakan inang ka amalatta aja ni rupi tamanengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko perut sebelah kiri. Nappai baca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, koro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pakai salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panrita, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Kadeni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahireng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe na patemma. Iyanaro ampai engka nalengi nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolang, insyaallah de najaji iya tu. Iyanaro nakkeda te pakai salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringang paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu ya roto. Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe la ada dota ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala, ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu na ibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de ka maega. Na iya na tu de na gaga paddoang accau ega ko melo i matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba melo i massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate. Yo pui di ya capa apu mi ato pa. To mabiasa na matinro. Ka tau pa, lappana labakna. Itu kan sigessa na mo angka ngulang e ulunna matinro ni. De jega na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampa iya de nengka umasela pa makkeda me mate de umasela. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pesenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jummai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, dari Mesir. Narampei makkeda, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuangenna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppa dalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalaku ko engka tasalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de' namasessa. Wedding jaji engka mui lasa, tapi de' namasessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo ciapa aja, tete. Engka engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu, maneng ko mana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu, mage ka, aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. De' gaga. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderri manu, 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 ai lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kesalahanna, nigetti doccilinna, teppa maddumasi ko yolota, wede kasi tu anu, nampa wai capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatengngi maddareke, pamaka tega tau nappai, maneng ka mana bolo, makko tuli kalapakang mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing." Akkeda bani, "Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi, we, malemma ka kasi, malemma ka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka, Puang. Melo ka makkasiwiang." Makkero bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng ka mana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng ka mana lasa tuli melo monro, de mana na melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede tappa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui-makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jo, "Alhamdulillahi rabbil alamin." To massalawa, tau napujie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawa'e. Nappa ibaca, "Alhamdulillah rabbil alamin." Nappa iteppu, "Ya Fattahu, ya Razzaq." Pabbuka pintu dalle, iteppu iyaro ipakoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu idi, mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to minra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De na teppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mebe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang ni atinna tu. Namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita, de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku nessang. Engka tau millau doang mako, tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu pole okko Puangnge sibawa ko, we, de, itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajangi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi kade. Magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda tollopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro tamangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding, tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguru ki sere'na esso makkeda baca, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi, warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iyatu. Maka dete syahadat pamulang. Iya, itu yang penting. Ya pala mo to? Iya, namo iya mero tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasengeng iyaro. Iya, depa. Oh, tapalai catat-catat iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, iya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu kalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okko lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iya tu, teppai kan massu mutama tennia di makkatenniwi Puang Allah Taala. Jaji sudangnge makkeda, "Tapattettekengnga Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujama pakkasiwiangnge." Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongengngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan iya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Taala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Eh Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya. Iya, idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Toh? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susuku ro tujunna jantungnge ro, ipatadangngi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyaronna yang ketiga, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu ciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyaronna meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak dalle. De namungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makkoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau'i deceng. Itu yang paling utama. Makkeda de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoroi. Idi makkasiwiang de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisingeng tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara fikih te menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf te tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nangka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau cita ciddi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi iyaro ko to makkasiwiang makkoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makkoro berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nak bilang pahala. Iya. Makanya makko makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga na kene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, wai duppa ka ase maega. Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panritae, harus kembali semua kepada Allah. Makanya Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Makkeda we pura upasilenna perintahna Puang Allah Ta'ala ini berat, nasaba isuro ka gere anakku. Kemudian ditegur Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunruk untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuangenna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makko paddisengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengnge ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko passetangan de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga aga-aga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya, ko engka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je gola kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko marajani, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Nggih. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale. Sisala. Iya ko makkeda puji riale artinya riya. Iya ko ipabbasa Indonesia, ikkeda riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuangenna nanggai makkeda iyaro ibadah e, pulukki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de meto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutu'i. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yo pu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu. Iya tu polisi tidur e. Kan tu tau magala makkibua polisi tidur, iya tu mabbuttu ko tangana ne. Iya nengka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonroi madosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Pak, ya nama kua, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya, mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai, natanata ko tu tassidekkang untuk nakkibua tae laleng. Pasti nengka tau molai, tattaki malolongeng appalang, iyana tu pa appalang. De nanijama bettuangenna lalo mi tae na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Kan makkiro. Jadi pengakuan itu nangka memang iya tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nangka wasumbang ko masigi ustaz, de nangka wanu," de. Masing-masing orang punya kelebihan, Pak Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to memang tinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makkiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Kono kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, na misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringang, aja tamasela makkeda ikiringang idu aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakkana tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Kita sakamai ko massikola pesantren itu diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Naseng upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubbani lasa matae. Ya nadapi limampuleng, mubbani semmengnge. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian kada tu teddeng agaganna nanae ku pasikola agamai. Makkeda mangka mani anakku ko pesantren e pangamana. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajunna maga. De na panga, la iuji wi tu. Gitu. Diuji, memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi, iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jadi, de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasangengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nassosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak, Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. Iya. De nagenna. Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau, iya ribacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di. Matanna mi sulla. De nakedo, Bang. Engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, karena Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Ika makiro? De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Nah, dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, daku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutu'i matatta. Tabukkai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dalele, kaga mabbicara dalele, kan isappa iyaro makkada amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ga tau maderri makkutana makkada, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ado? Kan mega tau de nisseng ero. Makkeda, de nisseng tarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi. Nga makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkada appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iyatu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli iya toro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pa iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko iyatoro i sempajangnge makkeda matu pi. Paddapireng meni. Iya ko nala sirepa nasa aja banna jolo. Ah, itu, itu. Iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu, itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko pura ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tame wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iyatu, matanra iyatu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to suju. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11 dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to suju subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palleng-palleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, yako suju ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Ta'ala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju, aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i rue, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkani motoro koro taggoncingang lommo garo, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabita tu. Narampe maka dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Ta'ala. Angin launi, iyanatu onro kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nrulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega mo tu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka mo tu ega wedding tonroi ye. Iya, iya manatu ku iya mana ru jamai de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyameng-nyameng to massempajang, engka tu nengka to massempajang massi nyawae terri, padahal dia tu metterri, engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Aku mani batena melo mulangi na de na cocok, engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Ta'ala. Di sujud terakhir. De, nennia ji suju paccappur, yang penting sujuki, tapi tapassuju manengi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engke watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerra maneng, engkani motoro'na ningerra, sapinna ningerra, ngeti'na ningerra, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerra maneng, pakkanreang aga do, nasuju, suju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania sajid asennero, Makanya iya ko sujud kita pasujud maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangeng langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De natajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kan engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika e ko tugas. Iyana ko lino, lokko lino berarti tugas iya tu. Ya, iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika e. Iya ko subuh no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni, iyana melo natimpa siangnge menre nero malaika pajaga wenni. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, "Rewe no iko, selesai tugasmu." Iya sipatterui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laiye. Makkeda iya nemmoni manu laiye, illau dokko. Ko moni manu laiye, tania manu birangnge. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laiye. Iya nemmoni manu laiye nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu e, manu laiye, nita malaika e. Denoni bawang. Iya. Nita malaika. Iyana tu ampai manu e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu moni si. No si malaika pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu e tu naita. Nappani tu manu e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang nenre macekkeng, de nengka nalai mangaribi iya tu manu e yawa. Itu manu e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu e, iya nenre na malaika e noni. Iyana tu nakkeda to panrita e manu e banna macciori. Iyanno nona manu e, jokka tono massappa dalle. Yupui di, depa noni manu e to teddeng. Pallalu dalle. Jadi, iya. Jadi dasar itu, iyana tu ampai marepa ro waccara makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi. Iyana mapettang mopa laleng e tita, depa tita laleng e rewa. Aja tarewa jolo, onro moki masigi, masikiri-sikiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena to sila da murusui. Yo pumi narekko mapettang mopi, iya manawi ta pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tatte dua engka tai silalu-lalu ngoko pasae, dah kuaga mana napi ko tetta kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manani te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangi kia, makkeda, iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentu, ina tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum. Iya nengka tau tuli monro mi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle na mita nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki, agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tolo maggalu, tolo maddara maga, tepake ni. Jadi pada leammu tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, massarring ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pak katu pegawai sara makoro, alena maneng massangi. Jadi dina mi metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ko iko bammu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Ayanna mo narekko idi bang na tania to idi memang mancaji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jamanna, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, timangnge jama-jamang mate, ko kepala desa, Pak, hai. Tepa nagenna sitaung na mega mettolai. Iya, iya ko imang tu ai, marejing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima doanna, tarima doanna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddare, engka mutu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suro bacai imangnge mi, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasempa, iyanaro de nasempa kasi mana lao maddare, lao maggalung maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco motu doanna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabat." Tapi ko tania imang aja nipake. Pegawai sara e mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Ya de to, maderri upake. Maderri to de. Ya miseddi ko waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di mangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ta makko itu perjuangan. Iya miko mappangajian ina mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, ya, de to penatama waktu ini. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkada iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkapoi. Ini penting juga, sampaikan. Mesti engka ciddi takkapoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikiri'mi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akkibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalatta, namo lakkaita, namo baineta de to nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai mello doang. Ya ko moloini susah, wedding dipakai ya tu. Jadi usahakan inang ka amalatta aja nih rupi tamanengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikiri-sikiri ko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko perut sebelah kiri. Nappa ibaca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makantoroki, massikolaki, kuro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pakai salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panritae, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Kadeni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahereng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, de namu jokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe na patemma. Iyanaro ampai engka nalengi nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau majasi pa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasyrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolang, insya Allah. De najaji iya tu. Iyanaro nakkeda te pake salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab. Penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kayalami ripa'na to, maka dipatemmakangi korang, alena paki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura dipatemmaka korang alewe. Nah, maka je itu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai korangnge. Tannia je sitongenna pabbura tau kuttu iye. Alomoammi okki lalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengngi Puang Allah Ta'ala. Onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengngi, yalengngi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yalettui Nabitta, itambai mopa. Nih, iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengngi. Macilaka tongengngi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi. Yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggenakeng a 10. Iya kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pa bonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakada tama ranaka, de. Apa nessa naseng kamu pa bonusna iya sera e. Nanappa ruci di dosana e. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Iya tu ampai pa makkada Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Makai kapadonga pura upagguruangengngi, naraka pura nipodang, makkada engka ga wedding nabaca umma'ku na de natama okkoe, napau naraka suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutu'i pintukku aja natama. Maka naro, maka pike kapi meto lattama ko de na tattutu di pintunna naraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iya tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iya tu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu. Dua aksana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Quran aleta, iya matotu naibaca, ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa leiwerrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongi. Iya, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe la da dota ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkadaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kan maega. Na iyana tu de na gaga paddoang accau egai ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang rue sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate, yopui di ya capa apu mi atau apa? To mabiasa na matinro, katau pa, lappana labakna, itu kan sigessa namo angka ngulang ya ulunna matinro ni, ni jaga na baca, tau rogi ya tu, iya tau rogi. Jaji liseri paddoangeng. Liseriwi. Apa iya matutu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampai adena kau maseleng, pa makkeda me mate, jauh maseleng. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lao na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Kan makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pesenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jummai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, dari Mesir. Narampei makkeda, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuangenna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppa dalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tasalaku ko engka tasalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, natappa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala. Teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de'na masessa. Wedding jaji engka mui lasa, tapi de'na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo ciapa aja, tete. Engka tau makkuatu, maneng kemana uttu tuli mangilu. Maneng kemana aje tuli melo talleppo. Wah, kata makkuatu. Make ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. Degaga. Maega makko. Aja. Magi penjelasanna ro tau panritae, makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde docilinna. Teppa igetti docilinna, teppa mewah. Maderri ki, manu, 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 lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, ka kesalahanna, nigetti docilinna, teppa maddumase ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, wai, capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatengngi maddareke, pamaka tega tau nappai, maneng kamana bolo, makko tuli kalapa kamana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda, "Puang, namo abbicara ogini, aja na tabbasara, Pak, ko meki mabbasara marejjing." Akkeda bani, "Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi, we, malemmaka kasi, malemmaka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalamaka, Puang. Meloka makkasiwiang." Makkiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng kamana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng kamana lasa tuli melo monro, de manana melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, Pak, engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cede-cede tappa, wah, masussa, de. Dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng ero. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge, makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo milo do to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napujie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawae. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakkoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu idi, mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to minra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De nateppa langsung. Maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite pa. Mepe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang ni atinna tu. Namo anu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku nessang. Engka tau millau doang mako tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu polokko Puangnge sibawa ko. Weh, weh, de, de. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajangi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi kade. Magi ro moto ka na de to gaga, matae samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda tollopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro ta mangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyama-nyama sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding, tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sere'na esso makkeda baca, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi, warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iyatu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya, pelamo to? Iya, namo iya mero tapala, insyaallah. Ya, ko de tapala, iyaro makunru tongangi. Akkatelluni saddi wappasangang iyaro. Iya, depa. Oh, tapalai cata-cata iyaro, maponcomi. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Nah, iya. Yo ku iya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula." Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te? Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku pangokki lalenna agama.